Hunt sydd yno i'r Bala. Hunt nawr i'r Bala. Hunt o'r bediad. Irving! John Irving! Yn danfon y Bala i Ewrop am y tro cynta yn ei hanes. Mae'r ben. Paratowch y cwch banana. Mae'r Bala ar y ffordd i Ewrop. Venables cael ei groes mewn Smith! Smith di sgorio'r Bala, a wyddwch chi be, mae'n bosib bod Kieran Smith di sicrhau bod hanes yn cael ei greu. Mae pentre'r Bala, mae'r Hithran Smith. Gadwch i'r champagne libo. Venables. Dyna sut da chi'n cymryd cic o'r smotyn. Mae di methu, mae tîm y Bala wedi ennill y gwpan am y tro cynta yn ei hanes. Daw dydd y fydd mawr y rhai bychan. Yn anffodus i'r Bala, daw dydd y fydd bach y rhai mawr hefyd. Maen nhw wedi codi cwpanau 9 ymgyrch Ewropeaidd, yr hanner eich am 12 mlynedd. Ond heddi, falle, byddan nhw'n disgyn o uwch gyngrair Cymru. Owain Tudur Jones sy'n cadw'r cwmni fi yn Llanelli, Tres Osborn, tref sy'n gyfarwydd iawn i Owain wrth gwrs am braf Coboma, ti byth yn gadael i fod yn hollol dig. Yw'r Bala ar fi'n gadael y gyngrair yma felly, achos mae'n dal rhyw fath o obaith mathemategol. Mae yna jans, does, o mae'n edrych yn debygol bod ni'n mynd i ffarwelio efo Bala o'r uwch gyngrair. A mi fydd hynna'n foment drist os mae yn digwydd, ond wrth gwrs, nhw'n ni siarad am hynna, bosib wedyn, oherwydd ar hyn o bryd, fydden nhw jyst yn teimlo, mae yna dal jans, mae nhw'n ddibynnol ar ganlyniadau eraill yndi, ond dod yma i Lanelli, tîm sydd wedi syrthio'n barod, felly fydden nhw'n teimlo, mae yna jans go lew i gael 3 pwynt heddiw. A dyma'r tabl, jyst i danlinelli y cyfan, Bala angen ennill, felly maen nhw'n cwrdd â Llanelli, mae'r Flint wedyn i gartref erbyn Holffordd Owain. Gallech chi weld Bala'n ennill, gallech chi weld Flint yn colli'n hawdd, mae'n eitha tebygol os rhywbeth. Ie, dyna di'r gobaith i bawb sy'n gysylltiedig efo'r clwb wrth gwrs, a mi fysa yna dristwch oherwydd yn amlwg, da ni wedi dod i nabod bron y bobl sydd o gwmpas y clwb ag ati, ag yn bobl iawn, go iawn yn dedol. Felly, mae wedi bod yn dymor anodd, lle mae'r tîm wedi stryglo, Colin Kate yn di gadael, Spelen yn ôl wrth gwrs, ac fydden nhw jyst yn gobeithio bod nhw'n gallu parhau am wythnos fach arall. O werth ategu hefyd o ran y gemau yna, lawr yn y glodion, mae pob gêm yn bwysig o ran disgyn a cyrraedd y gemau ail gyfle, felly fydd digon yn digwydd pnawn. Mae pawb yn chwarae yr un pryd hefyd, sy'n beth prin ac yn beth braf iawn. Pawb yn dechrau am hanner awr 2. Reit, ni'n sôn am y Bala, a ni'n teimlo bod ni'n bod yn gysgod yn dilyn nhw dros yr wythnosau diwethaf, reolwr Steve Fisher. Dal yn barod i siarad â ni. Diolch byth am hynny, mae wedi bod yn siarad gyda Mike Davies. Well, Steve, it's all come down to this. It's a must-win game this afternoon, and you need a favour from Haverfordwest as well. Yeah, unfortunately we are in that predicament where we're relying on other teams to do us favours, but, you know, first and foremost, got to concentrate on our own job here. And in terms of games against Llanelli, you're still unbeaten, and you've beaten them twice as well this season in close-fought games. Yeah, listen, I think Llanelli are a decent side. You know, the league's really strong this year. Unfortunately, they're down the bottom, but they proved last week against Flint that they're capable of beating teams in and around them. So, you know, we've got to be at our best today to get anything out the game. Yeah, and taking chances will be key. Last week you failed to kill off Cardiff Met, and I can see you're still reflecting on that game. Yeah, to be honest, that's probably been the story of the last 4 or 5 games. You know, we've had plenty of chances, not put them away, and then been punished and either drew the game or got beat. So, you know, today we've just got to try and take our chances and be as productive as we can in front of goal. One man that has been a revelation for you since joining in January is Cam Ferguson. 6 goals in 8 games. You must be so pleased with the way he's performed. Do you know what? I don't think anyone's really given him a chance before. And, you know, we've shown a bit of faith in him, a bit of belief, because, you know, we know what he can do. And he's come in, he's been a revelation. You know, his attitude, his hunger to do well has been superb. And, you know, it reflects in his game. Well, Steve Fisher, all the best today. Pob lwc, diolch. Thank you very much. Thank you very much. Yeah, Steve Fisher gyda Mike Davies. Oedd wythnos diwethaf teimlo'n arwydd y caol. Bala yn colli y Met Gaerdydd. Flint yn colli y Llanelli hefyd. Ond oedd y Bala wedi bod ar rediad bach da di ennill yn erbyn Holffordd, rhoi gobeith i wneud a mynd ar y blaen yn Met. Faint o ergyd oedd honna? Ergyd fawr. Gobaith, fel ti'n deud y fanna, ydy'r gair ynde. Ti'n mynd ar y blaen a ti'n teimlo
come on, mae gen ni jans, mae'r comeback ymlaen y fama. A symudiad y fama yn cael ei ddechrau gan Cameron Ferguson, a fathau dad, y tebygrwydd yna, jyst yn cyrraedd ar yr amser cywir, peniad reit i gornel iser rhwyd. Mae hwn yn dipyn o gol, a dwi'n siŵr ar yr amser yna, fysa nhw fel tîm yn fel, da ni'n mynd o nerth i nerth, a wedyn... Mae'n gwylio fe gyda llaw tair mewn tair chwech ers cyrraedd? Sgob anno, mae yna'n record dad ydi, ond just ddim cweit yn ddigon i Bala, ond fel streikers, a di hyn yn iawn dyl, fel cyn chwaraewr canol cae, diolch yn iawn bod ymysodwyr, oll maen nhw'n gorau gwneud, ydy cael rhyw fus bach da, wedyn maen nhw'n cael ei rwyddo am dymhorau i ddod wedyn, ond mae di gadael i farc, mae mor syml â hynna, ond yn rhy aml tymor yma, mae Bala, maen nhw wedi stryglo'n amddiffynol, cyfnodau da yn ymysodol, ond wedyn yn amddiffynol, maen nhw wedi bod fatha Glyn Wise yn trio cwcio wy yn hir Big Brother, maen nhw wedi stryglo. Mae hwnna mynd â ôl sawl blwyddyn. Chwarae teg i Owain Teddy Jones. Maen nhw wedi, a beth, yr unig galondyd am hwnni wedyn ni, Flint yn colli yn erbyn Llanelli ar yr un penwythnos. A Llanelli, wel, am amser i benderfynu ennill i gêm gyntaf mewn 6 mis. Mae'n dipyn o trydydd buddigoliaeth yn unig. Mae hwnna wedi rhoi rhyw fath o obaith. Ond yw hwnna'n golygu bod Llanelli beryglus heddi? Bosib, ond ti'n sbio'r dîm sy'n mynd i ennill un mewn 6 mis, fel ti'n sôn, dyn nhw'n gallu ennill 2 gêm yn olynol, anhebygol. Ond o dan Terry Boyle, ti jyst ddim yn gwybod, a mae'r pwysau oddi ar eu sgwydda nhw, yn dod i fewn wrthnosau ola, mae wedi bod yn dymor anobeithiol iddyn nhw. Ti'n gwybod, sa nhw wedi disgwyl mwy, ond mae wedi bod yn strygl go iawn drwy gydol y tymor. Dwi'n sôn llawer am Llanelli yn esgyn tymor diwethaf. Oedd 'na gymaint o ddisgwyliad bod nhw'n dod nôl i'r uwch gyngrair. Ni'n wedi sôn llawer am pa mor siomedig maen nhw wedi bod. Ie, bobl fatha chdi sy'n exeitio, ddim yn gorau teithio mor bell, clwb yn Ne Cymru. Ond ti just dos am dal nag oes. Weithiau mae yna glwb yn dod i fewn i'r uwch gyngrair, a maen nhw'n tanio, maen nhw'n mynd ymlaen yn syth. A weithiau, bosib mae yna chwaraewyr sy'n gadael, sydd ddim eisiau teithio. Mae hynna'n cael effaith fawr os ti'n colli dy chwaraewyr gorau drwy fynd i fyny i gyngrair uwch, felly mae wedi bod yn anodd iddyn nhw. Fi'n gofyn taflu pynciau gwahanol, ar yr ochr arall, mae'n Bai Colwyn yn gallu sicrhau trydydd safle heddi. Clwb, o'n nhw'n yr un sefyllfa Llanelli? Sydd yn anhygol. Dwi'n meddwl bod nhw wedi dysgu gwers o'r tro dwytha ddyn nhw yn y gyngrair, a ddim cweit mynd i ffordd nhw, felly weithiau ti'n gorfod cymryd cam yn ôl i gael 2 gam ymlaen, fel maen nhw'n ddeud, felly mae stori nhw wedi bod yn un ryfeddol, ac wrth gwrs fel clwb, lot o gefnogaeth, bydden nhw'n gobeithio fydd y stori yna'n parhau. Digon i'w drafod, o'n i ddim yn disgwyl trafod Glyn Wise ar y rhaglen heddi. Dyna ni, falle bod e'n gwylio ni, gobeithio ni. A ni wedi sôn am Terry Boyle, rheolwr Llanelli, ddath mewn ar ôl y dechrau siomedig na yn y tymor. Mae fe wedi bod yn siarad y Mike hefyd. Terry, a morale-boosting win against Flint last week and an opportunity to secure a first victory over Bala, relegating them in the process today. Yeah, it was, going back to last weekend, yeah, it was a welcome return to winning ways. The boys have waited a long time for it. It wasn't nice at times, but the ugly work, it paid off at the end. And hopefully now, last game at home, it's football, we know about Bala. They need something, so obviously it's going to be a fight on our hands, and I'd like to think that we'd come out on top. No disrespect to Bala. There's been very little to choose between the teams in the 3 games that are played, so creating and taking chances will be key today. Oh, without a doubt. I mean, same old cliche, the league never lies. You know, I think our position speaks for itself. Since I've gone in with the boys, they bought into what we're trying to do. The effort has increased. And the just rewards was last week. Let's hope we can carry it on. But you know, we knew that obviously the season is going to be tough. And I think, you know, the more wins we get, they put somebody in good stead for next year. Now, it seems to me that 40 is the new 30, because Sean Cronin scored the winner last week, and he's been an outstanding servant for the club. Oh, yes. Sean's been around for a long time. A little bit, not as long as me, but... and one of the other reporters you got with you today, Malcolm. But yeah, look, there's no substitute for experience. And he has helped the young kids, you know, we've had to use a lot of the players from the academy, down to circumstances. And Sean's been helping them with no end, you know. And a word about James Lester, called up to the Trinidad and Tobago international setup. Wonderful news for Llanelli. Oh, excellent, excellent. He got game time. Great experience for him, and hey, every game he's learning. And to be fair to the boy, he's a great character and he wants to learn. And hopefully he can move on to bigger and better things, you never know.
Terry Boyle, diolch yn fawr iawn, pob lwc heddi. Thank you very much. Cheers, boys. Terry Boyle yn sôn am Mr Malcolm Allen yn fyna hefyd. Just i atgoffa chi, pawb yn dechrau yr un pryd braf cael hi. Yn y chwe isa, mae rhywbeth ar pob gêm. Llanelli Bala, enghraifft, a fydd y Bala yn disgyn. Flint Hwlffordd, a fydd Flint yn ddiogel. Hwlffordd yn mynd am y gemau ail gyfle. Llansawel Met y ddau yn mynd am y gemau ail gyfle. Bai Colwyn yn ceisio sicrhau'r trydydd safle. Digon i ddal ein sylw trwy gydol y pnawn fan hyn ar sgorio. 6 gêm, braf iawn cael hynny. Reit, yn ni draw at ein tîmau sylwebu. Fel o'n i'n gweud, Terry Boyle yn sôn am Malcolm Allen. Mae fe'n rhan o'n tîm sylwebu ni gyda Mike Davies yn Saesneg, English language, commentary available as always on Sgorio. A very cold and quiet Stebonheath so far. Dewch i weld os yw pethau'n gallu poethi ar y cae wrth i ni fynd draw at ein tîmau sylwebu. Yn ni sôn am y tîmau yn Saesneg ac yn Gymraeg. Mae Owen Tudur-Jones ddim yn draw i ymuno gyda Iolo Chung. Diolch yn fawr, prynhawn da, mae'n prynhawn digon llwydaidd fan hyn ar Barc Stebonheath ac mi alla hi fod yn ddiwrnod llwm i'r Bala hefyd. Wrth gwrs, mae'n prynhawn tyngedfennol iddyn nhw yn y ras na i drio aros yn uwch gyngrau'r Cymru. Mae Llanelli wrth gwrs eisoes i lawr ac erbyn hanner o'r 4 gawn ni weld os ydi Bala wedi ymuno hefo nhw. Mae'r bwlch na i'r Flint yn y degfed safle'n 5 pwynt, felly mae'n rhaid iddyn nhw ennill heddiw. Dyna'r dasg sydd o'i blaena nhw. Maen nhw wedi curo. Llanelli ar 2 achlysur yn barod y tymor yma'r Bala. 2 fuddugoliaeth o 1 gol i ddim. A gêm gyfartal di-sgor, felly dydyn nhw heb ildio gol i Llanelli'r tymor yma. Maen nhw wedi cael y gorau o'r record yna. Ac mi fydd yn rhaid iddyn nhw efelychu hynny eto'r prynhawn yma. Dwi'n falch dweud bod Owen Tudur-Jones wedi ymuno efo fi yn y blwch sylwebu. Sut ti'n gweld hon yn mynd? Wel, dwi'n edrych ymlaen. Wrth gwrs i'r 2 glwb, dio ddim lle maen nhw eisiau bod. Yn brwydro i aros mewn cyngrair i'r Bala, ac wrth gwrs Llanelli wedi syrthio'n barod. Ond byddwn ni jyst yn gobeithio gweld gêm agorad, gweld 2 dîm yn mynd amdani yn chwilio am y triffwynt am resymau gwahanol. Gobeithio bod yna gêm dda o'n blaen ni. Mi gawn ni funud o ddawelwch gyntaf cyn y gêm i Ken Rees cyn chwaraewr Llanelli. Dyma'r tîmau heddiw felly. 1 newid i dîm Llanelli enillodd yn erbyn y Flint penwythnos dwytha. Mae Jamie Baker yn cymryd lle Sean Cronin yn yr amddiffyn ar ôl iddyn nhw ennill am y tro cyntaf ers mis Medi. Mae yna 2 newid yn hîm o Bala. John Owen a Tom Kelly mewn yn lle Harry Dean a Tanner Dogan ar ôl iddyn nhw golli yn erbyn Met Gaerdydd. Ie, dyma'r siap fydden ni'n disgwyl Llanelli gymryd efo'r 4 yn y cefn, Lester a Baker, chydig o bwysa ar eu ysgwydda nhw, a wedyn y 3 yn ganol cae, jyst yn ceisio cyfuno, gwneud pethau chydig bach yn wahanol, dangos chydig bach o bwer, chydig bach o allu i redeg, a wedyn i'r Bala, chydig bach yn wahanol, lot o brofiad. Ti'n sbio'r boes fatha Mendes yn ganol cae, John Owen, digon o brofiad yn yr uwch gyngrair, a wedyn Ferguson ydi'r dyn yn arwain y llinell ymosodol na'n chwilio am y goliau pwysig. A dyma fo, ar y gair 6 mewn 8, dyna faint mae di sgorio, ac pan ti efo record debyg i hynna, mae'r pwysau'n cynyddu. Wyt ti'n gallu gwneud o bob wythnos a parhau efo'r hediad, ac yn trio stopio fo'r dyn sydd wedi cael cap dros i wlad Trinidad and Tobago nebyn Bolivia yn ddiweddar. Fe yna obaith mawr gan y tîm cartra, oedd o'n cael pnawn llwyddiannus a cadw llechan lan. Ie, llongyfarchiadau i James Lester am ei ymddangosiad rhyngwladol cyntaf o fis yma. Neu fis diwetha, ddylswn i ddweud. Ni mewn i fis Ebrill rwan. A Llanelli fydd yn cymryd y gic gyntaf. A'r bel yn mynd yn hir. Yn syth am dafliad.
Dyfarnwr heddiw gyda llaw, Alex McInch. Mae o wedi dyfarnu Llanelli ar 6 achlysur tymor yma. Dim ond unwaith i'r Bala, felly mae'r tîm catro'n fwy cyfarwydd efo y tymor yma. Yng nghanol cae gan Bradley Gibbings, mae o wedi colli'r meddiant. Allan hi at Lewis Hall ar y chwith i'r Bala. Hall, laen yn chwilio am rediad Tom Kelly. Ac mae Tom Kelly yn dechrau i'r Bala am y tro cyntaf, y chwaraewr ifanc sydd ar fenthyg o Wrexham. 4 gêm oddi ar y fainc iddo fo, ac yna'n dechrau am y tro cyntaf prynawn mae Tom Kelly. Ia, ni sôn am y dyn yma Mendes, môr o brofiad yn y gyngred yma. Da ni'n di arfer weld y fel cefnwr de, a dyna lle mae di dechrau y gêm heddiw, ac wrth gwrs dyddiau yma, chwaraewr sy'n chwarae fel cefnwr, de neu chwith, cam i fewn i ganol cae a bod yn ddyn ac yn chwaraewr ychwanegol yn y safle yna, felly gwni weld sut mae hynna'n gweithio. Wrth gwrs mae yna bwysau arno fo i stopio Tristan Jenkins hefyd. John Owen yn codi'r bel fyny'r cae, Cameron Ferguson ar peniad lawr at Sam Billington. Ross White yn ildio'r meddiant. Coley Power, gafodd o'i ddal yma na. Dim trosedd mae John Owen yn ei chwarae hi nôl i Joel Torrance. Owen yng nghanol cae yn codi honna, ond yn rhy nerthol i Liam Higgins. Taflad i Llanelli yn ei cornel ei hunan. Ie, da ni newydd sôn am Mendes fel cefnwr de, fel arfer. Dwi wedi arfer gweld y dyn yma mewn rôl ymosodol, asgellwr, ymosodwr, ond yn amlwg ganol cae mae o. Ac mewn rôl touch bach yn wahanol, gwni weld os mae'r disgyblaeth yna gan John, ac ydy'n gallu effeithio'r gêm yn ymosodol. Wel ie, achos mae John Owen di chwarae mewn sawl safle gwahanol i'r Bala tymor yma. Do, mi oedd y chwarae yr amddiffyn yn gynharach yn y tymor. Mae'n amlwg yn chwaraewr sydd wedi bod yn llenwi bylcha yn y garfan yma tymor yma. Ie, ac ti'n gwybod, chwaraewr cyflym yn ei amser, a dal i fod yn gyflym, ond mae'n chwarae heddiw fel chwaraewr canol cae sydd yn angori. Diolch yn chwaraewr canol cae, a mae yna bach o ryddi di ymuno efo trio cyrraedd y cwrt Cosby. Hwn fydd yn angori, felly gwni weld, o bosib i Llanelli'n trio dargedu fo i weld ti yn gallu gwneud y rôl. Ond sbio arno fo, fatha Beckenbauer. O, mae wedi gweld digon o'r bel yn yr eiliadau cyntaf. Ac mae yna gyfle rwan i Cameron Ferguson ergyd gynnar dros y traws. Y bel di disgyn yn garedig iddo fo ar ymyl y cwrt Cosby. Methu a chadw i ergyd i lawr, ond llygad am gol a hanner cyflen fanna. Ie, symudiad da yn dod ar ôl i John Owen cael ei brest ar y bel a wedyn dechrau'r symudiad, a jyst cyfuniad da. O bosib sy'n y twtch bach fwy o bwysau ar y bastig ato fo, dim yn bownsio'n garedig, ond dal i fod yn un eitha neis. Ti'n gwybod, mae'n bownsio dy flaen a ti'n meddwl, dwi'n ffansi hon. So mae'n siomedig o fethu'r targed, ond mae fo eto. Ferguson at Tom Kelly. Ôl at Ferguson. Bala'n cadw meddiant, mae allan at Osana Mendes. Croesiad tua'r canol, Jacob Tarashenko sydd yno. Waith da gan Macaulay Power. A Llanelli'n clirio. Ie, cyffyrdde gwael yma gan Tarashenko, ynde. Ti'n sôn am ysodwr, y croes yn dod teg ata ti, ond fydd hwn yn hapus o weld yr ymosodwyr yn camu ffwrdd o gol i dîm o am brofiad sydd gan Terry Boyle. Legend o ddyn. Ferguson ar y bel unwaith eto. Nôl at Lewis Hall. Y bas drwyddo at Tarasenko. A Tristan Jenkins yn clirio. Digon o amser gan Ross White. Y bas Litraws. Peniad yn disgyn i John Owen. Owen drwy ganol cae, ond nid y bas o'r ganddo fo, James Lester yn clirio. A chyfle Jay Farrell Ali, ymosodwr Llanelli. Bel allan i Danny Williams a Lewis Hall sy'n clirio. Ond mae'r bel allan am dafliad. A hwnna mynd o blaid Llanelli. Ie, dechrau da i Bala, mae rai deud. A sa ti'n disgwyl dim llai i fod yn onest. Da ni wedi sôn digon am y ffaith bod nhw lawr yn y ddau isa. Ond dal i fod, ti yn sbio ar y tîm a ti'n meddwl ddylia bod y tîm yma'n gallu rhoi di dylanwad nhw ar y gêm. Rheoli'r meddiant, creu mwy o gyfleoedd, a dyna sut mae'r gêm wedi dechrau. Joe Lloyd yng nghanol cae.
Nôl at Sam Parsons. Uchel mae hwnna'n mynd. Felly hefyd gan Lewis Hall i fyny'r cae. Mae Cameron Ferguson ar ei hôl hi. Jamie Baker yn ei wylio allan yn dda. A Baker ydy'r unig newid yn hîm Llanelli heddiw yma yn lle Sean Cronin. Cronin di sgorio'r penwythnos dwytha yn y fuddugoliaeth na yn erbyn y Flint, ond ddim yn y garfan heddiw, felly Baker. Sy ddim yn ifanc ei hun, mae o'n 35, Cronin yn 40. Ie, dal i wneud i press-up, swn i'n dweud, Baker. Cawr o ddyn. Yn mynd i edrych ymlaen at yr elfen y frwydr gorfforol yn erbyn Ferguson heno, dwi'n siŵr. Praw ma. Bradley Gibbings lawr y dde at Jay Farrell Ali, tacl dda yn fanna. Gan Tom Kelly, ond mae'n ildio cic gornel. Chyfle cynta Llanelli i roi bêl yn y cwrt cosbi'r prynawn ma. Ie, da, mae'r cyfnod yma'n bwysig i Llanelli yn dydi. Bod Bala'n rheoli meddiant, dal i fod, ti eisiau just dangos rhywbeth yn ymysodol. Gorfodi yr amddiffyn yma sydd yn gallu bod chydig bach yn ddi-hyder. Ac o'n i weld dwan os maen nhw'n barod am yr her mawr gic gornel. Sam Parsons sydd yno i gymryd y gic gornel. Crymanu hi mewn, teg at y cwrt 6, y Bala'n clirio. Mae'n ôl allan at Parsons. Ac allan am dafliad. A mae yna gam sefyll yn erbyn Llanelli. Ie, just methu cweit cael un yn ôl mewn safle lle oedd o ddim yn cam sefyll. Ond mi oedd y croesau cyntaf yn siomedig yn doedd. Mae gen ti gyfla gwirioneddol tro cyntaf rhoi Bala dan chydig bach o bwysau. A pan mae'r croesiad, wel, jyst iawn ni'n cyrraedd y dyn cyntaf, wastad yn siom. Mae goliad i bod yn broblem i'r ddau dîm yma. Llanelli i tîm nhw heddiw. Dim ond Danny Williams sydd wedi sgorio mwy na 1 gol gyngrair y tymor yma, felly maen nhw'n ddibynnol iawn arno fo. A'r Bala hefyd wedi chael un anodd o flaen gol tymor yma. Jacob Tarasenko'n tynnu'r bêl nôl, ond Tom Kelly methu ar reoli. Ie, ti'n gwybod be, Llanelli'n lwcus iawn yn fanna, oedden nhw'n amddiffyn mor gul. Cefnwr chwith, wel, dim syniad lle oedd wedi diflannu. A chdi jyst yn meddwl, sa'r croesiad i gallu dod i fewn yn gynt. Sa'r Bala wedi bod mewn chydig bach o, wel, rhyw gyfnod positif mwyn creu rhywbeth. Alex Pennock ar gic gol. Cyffyrdau gan Tom Kelly ymlaen. Jamie Baker oedd yn trio clirio. Mae dal yn o'i Cameron Ferguson. Joe Lloyd. Fyny'r cae ond yn uchel, mae'r bêl yn cael ei dal yn y gwynt. John Owen yn rheoli'r bêl ac yn trio lledu'r chwarae allan at Liam Higgins y peniad mlaen. Ond ddigon hawdd i Alex Pennock. Nôl â hi gan James Lester at ei golwr o. Lester yn derbyn y bêl nôl. Lawr yr ystlys gan Sam Parsons. Mae'n disgyn yn garedig i Tristan Jenkins. Dim lle heibio i Lesara Mendes, felly nôl at Parsons a Joe Lloyd mae'n mynd. Jenkins yn derbyn y bêl nôl ac yn dod o hyd i Joe Lloyd. Parsons unwaith eto ar y chwith. Hediad Jay Farrell Ali, teg at y Miller Cwrt Cosby, nôl gan Will Bell, mae'n fler gan Joel Torrance a Llanelli'n ennill tafliad o'r pwysau yna. Ti'n gwybod be, sef o'n ddiolchgar o'r bas, o'na chydig bach gormod o bwysau ar hwnna. Oedd i bron fatha shots yn dod yn ôl teg ato fo. Y Bala'n clirio, fyny'r cae Billington yn dod o hyd i Cameron Ferguson. Mae'n gyfle fan hyn i Tom Kelly ledu'r chwarae. Allan at Jacob Tarasenko. Lewis Hall di gwneud rhediad o'i flaen o. A Hall yn chwilio am gymorth. Tom Kelly sydd yno. Y croesiad wedi rwystro. Llanelli'n gwneud y dda i glirio. Bradley Gibbings yma na. Yn gwneud y gwaith amddiffynol. John Owen yng nghanol cae. Yn gofyn am opsiynau. At straed Sam Billington mae'n mynd.
Millington yn derbyn y bêl nôl gan Tom Kelly, ond camddullwriaeth am hwnna yn amddiffyn Llanelli. Mae'r bêl dal ar ymyl y cwrt Cosby, mae'n disgyn i Cameron Ferguson! Sy'n brocio honna i gefn yr hwyd. Smonach yn amddiffynol gan y tîm cartra, heb glirio i llinella. Ac mae Cameron Ferguson yn cymryd mantais llawn yn fanna i roi'r bala ar y blaen. Mae'n berig bywyd ar y funud yn dydi. Ac yn anffodus i Baker yr amddiffynwr, cwpl o gangymeriadau, ddechrau fan taclo dyn hun yn fama, just a bod. A wedyn mae'r symudiad yn parhau, a ti just yn gweld, unwaith yn bwngsio. Ti'n gwybod, di ddim y diwrnod i benio nôl tuag at y golgeidwad, oedd yn styc ar ei linell. A mae Ferguson just yn disgwyl am hynna yn dydi, rhyw hanner cyfla, a sam ond un peth yn ei feddwl o. Mae di cael un cyfla, di methu'r targed yn barod, ond tro yma, dim problem o gwbl. Cadw'n isel, a fewn a hi. Mae'n gwybod y pwysigrwydd, just taro'r targed. A mae hwn, fel ni'n sôn, ar dan ar hyn o bryd. Wel, 4 gol yn ei 4 gêm ddwytha rwan i Cameron Ferguson. Be sy'n syfrdanol ydy, mae ganddo 7 rwan yn y gyngrair tymor yma i'r Bala. Mond y mis Ionawr nath o arwyddo a fod i'r cydradd brif sgoriwr. Ie, dwi'n cofio pan fyddwn ni'n cael golwg arno fo i ddechrau yn y gyngrair. Na bobl, I'm cweit yn siŵr am hwn, di o ddigon da ag ati. Weithiau mae'n cymryd touch bach amser, a i chdi ffeindio dy draed, ag wrth gwrs, bod i dad o, mae yna bwysau ychwanegol. Ond ti'n gwybod, be da ni'n weld y fama ydy, mae gen o greddf, sgorio goliau, hollol naturiol, ond hefyd mae gêm o, mae'n dal y bel i fyny'n dda, mae'n gri. A ti yn gweld, nhw'n i sôn amdano fo drwy'r amser yn dylanwad gan i dad. Y ffaith bod o'n tycio i gris i fewn. Hen ffash de, hen ffash. O, mae Bradley Gibbings lawr yde i Llanelli. Ac yn ildio trosedd am hwnna. Y Bala'n cael y gigrydd. Mae yna gol wedi bod ym Mhen y Bont hefyd. Y Barri sydd wedi mynd ar y blaen. Diolch i Ieuan Owen. Honna yn gêm fydd yn penderfynu a safleoedd yn y gema ailgyfle fydd Pen y Bont a'r Barri'n gorffan. Ie, Ieuan Owen yn licio chwarae yn Pen y Bont yn dydi. Sgorio ser yn y gêm yn y ffeinal nebyn y Seintiau Newydd yn eitha diweddar ac di dechrau hon yn dda. Allan am dafliad, oedd hi ar ben Jamie Baker. A dyma sy'n mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd, y bwlch na. Yn cau gan y Bala, sydd ar y blaen rwan. 3 pwynt o fwlch ydi o rhwngddyn nhw ar Flint. Mi fydden nhw'n gobeithio am gol i Hwlffordd hefyd, er mwyn mae'r bwlch na chydig bach yn fwy. Mae yna wahaniaeth goliau hefyd, alla ddod mewn i'r darlun. Danny Williams yn tanio honna fyny'r cae, Will Bell o dan honna. O Sana Mendes yn clirio. A pwysigrwydd heddiw, Iolo, ydy ti'n gobeithio bod Hwlffordd yn ennill. Ond mae Bala, o lle nhw'n neud trosedd yma, o lle Bala neud ydy ennill y gêm yma. A gobeithio mae goron y llall. Ond wedyn, ti'n angen sgorio'r gol gyntaf, maen nhw wedi neud hynna. Wedyn, gan bod nhw'n chwarae yn erbyn Llanelli, ti yn gallu dechrau meddwl am y cyfanswm goliau yna. Chos maen nhw'n ar ei holi o 5 gol ar hyn o bryd i gymharu efo Flint. Ond o bosib, os maen nhw'n glinigol heddiw, a mae pethau'n gallu digwydd mewn rhyw ffordd special, bosib bod yna fwy o goliau iddyn nhw pryma. James Lester ar peniad. Dal yn o'r ymyl y cwrt Cosby. Mae'r Bala mewn meddiant. Ôl o hi gan Ross White at Lewis Hall. Croesiad tu ar canol, Liam Higgins oedd yno ar y postyn bella. Mae'n cadw honna ar dir y chwarae. Ond dim lle am groesiad. Rwan mae o. Ac mae'n cyrraedd Cameron Ferguson. Y bas nôl ddim cweit yn gweithio i'r Bala. Llanelli'n clirio lawr yr yslys chwith at Tristan Jenkins. I honna ddim allan chwaith. Sana Mendes. Ac allan gan Will Bell. Macaulay Power ar bas Litraws. Chwilio Morgan Evans. Mae'n heb weld llawer o Morgan Evans eto, ond mae o'n gefnwr dde sy'n licio ymosod. Mae'r croesiad yn dod i mewn. Ganddo fo. Yn ennill cygornel. Ie, da chwarae teg. O'n i'n clywed llais unigryw Terry Boyle ar yr ochr jyst yn sgrechian. Take him on, Sean. A dyna'n union nath o chwarae teg. Dangos cyflymder, dangos pŵer. A wedyn jyst rhyw dyllu, rhyw groesiad allan.
Yr ail gyfle rwan. Croesiad cyntaf, cig gornol gyntaf, siomedig gan Llanelli. Ail gyfle i Parsons rwan. Sticio'n reit yn y cwrt 6 na achosi problema. Ie, gawn ni weld. Be sy'n gan Sam Parsons yn fan hyn. Gawn ni'r postyn agosau eto'r peniad. Yn tasgu heibio'r postyn pella na. Danny Williams. Mor agos. Mi oedd angen peniad cryfach cysylltiad gwell o bosib. Ie, da ni wedi sôn am bwysigrwydd Williams a'r goliau holl bwysig. A fydd o'n siomedig, os mae fo sydd wedi cael y cyffyriad ola. Ond mae gyd am y croesiad yn dydi. Curo'r dyn cynta, mae wedi gwneud hynna. Tom Kelly oedd ar y postyn agos yna. A wedyn mor agos i daro'r targed, ac os mae'n taro'r targed, mae'n gol. Mor syml e hynna. Wel, dyna gyfle i Llanelli unioni'r sgôr. Yn disgyn i'w prif sgoriwr nhw, Danny Williams. Un arall sgoriodd yn ebyn y Flint y penwythnos dwytha. Nôl gan Jamie Baker at Alex Pennock. At ganol cae, nid y bas ora, ond mae Tristan Jenkins yn casglu'r briwsion ac yn rasgamu drwy ganol cae fan hyn. A ganddo fo opsiynna. A Danny Williams ydy'r opsiwn yna, ond yr ergyd braidd yn fler a heibio'r postyn. O, ti'n gwybod be, dwi'n meddwl fydd yr un mor siomedig efo'r cyfle yma, achos mae'r gwaith sy'n cael ei wneud o flaen llaw gan Tristan Jenkins dyfal yn ganol cae. So maen nhw'n trio chwarae allan o'r cefn, a do ddim ymlaen, ond gathen nhw chydig bach o look. Mae Jenkins wedyn yn meddwl, pwh, sy'n neb ymlaen i, dwi jyst yn mynd i gario on, dim problem o gwbl. Mae yna fwlch ymlaen i, a wedyn y pwys ar y bas yn dda, a Williams just yn brysio'r ergyd, a hynod siomedig o fethu'r targed. Wel, mi oeddech chi'n dweud yn fyna wain am y potensial o bosib i'r Bala gael ambell gol prynawn mas dyn nhw'n meddwl am wahaniaeth golau, ond Llanelli sydd wedi cael y cyfleoedd gorau ers yna. Yn union, a tra mae'n un gol i ddim, game on. Ti'n gwybod, mae Llanelli dal yn y gêm, heb gwestiwn o gwbl. Felly, da ni'n cweit di cyrraedd yr amser yna, ond ti jyst yn meddwl i'r Bala, os maen nhw'n cael ail gol, allan nhw'n tynnu troed oddi ar y sbardyn. Mae rhaid chdi weld hyn fel cyfle, tîm gwylod y tabl, hwn ydy i cyfle nhw i drio gwneud yn iawn am y cyfanswm goliau, ond eto, fel ti'n sôn, rhaid ennill y gêm gynta. Ie, dyna nath gostio y Bala penwythnos dwytha yn erbyn Met Caerdydd. Mynd un i ddim ar y blaen ac wedyn colli'n yr ail hanner ar ôl. Methu gwneud y mwyau cyfleoedd nhw yn yr hanner cyntaf yna. Y gyfle i Tristan Jenkins rwan lawr y chwith i Llanelli. Tackle dda gan Losana Mendes. Ferguson yn trio gosod y bêl nôl i'w lwybr, ond y bêl gan Llanelli allan ar y dde efo Morgan Evans. Croesiad ter canol, John Owen oedd yno i rwystro. Nôl at Evans. Joe Lloyd a Macaulay Power. Rwy'n cael ei hel am yn ôl. O, tackle dda yn fan'na gan Tom Kelly i gipio'r meddiant. Cameron Ferguson sydd efo fo. Nôl at Billington. Jacob Tarasenko. At Ferguson. Alon cadw'r bêl rwan. Sam Billington at Lewis Hall. Tom Kelly'n dychwelyd y bêl i'w lwybr o. Os na le i groesi'n fan hyn. Gwaith da gan Hall i'r canol. Teg at Cameron Ferguson oedd y croesiad. Tarasenko'n rwystro'r ymgais i glirio Llanelli yn llwyddo i gael y bêl i ffwrdd rwan. Ond unwaith eto pêl beryglus mewn. A Tom Kelly'n rheoli'n dda. Mae yna dal gyflen fan hyn. Tarasenko. Ergyd wedi rwystro, Joe Lloyd sy'n clirio. Sam Billington. Teg at Tom Kelly ac yn ar bêl yn rhedeg drwyddo i Alex Pennock. Ie, ti'n gwybod be, nath Baker yn dda iawn yn amddiffynol i atal y croesiad yna ar ddechrau'r symudiad, oherwydd oedd Ferguson yn barod i sgorio eto. Chdi weld o'n yr awyr, fatha Superman, ti weld o'n dod wan. Teg at y postyn agosa, Baker un olwg dros i ysgwydd, a mae rhaid iddo ennill y peniad, mae'n mor syml a hynna, mae'n gwybod bod yna ymysodwr tu ôl iddo, so wrth i fodd efo'r bêl yn yr awyr, peniad da gan Baker. Ie, ac mi ddoth gol Cameron Ferguson yn ebyn Met Caerdydd penwythnos dwytha o rediad teg at y postyn agosa yna
Nid yn anhebyg o bosib i'r cyfle yna. Gwybod sydd wedi symud yn y cwrt cosbi, dydy. Mae be mae'n neud yn eitha syml, ond mae'n gwneud y pethau syml yn effeithiol. Ti'n gwybod, mae'n dal y bel i fyny, diolch yn trio bod yn fancy, diolch yn trio flicks, mae jyst cyffyr y cyntaf da, a wedyn lay-off bach. A wedyn, offa chdi'r cwrt cosbi yn disgwyl am y croesiad. Felly ar hyn o bryd, mae o'n cael dylanwad bositif ar y gêm, heb wneud dim byd hollol anhygoel. Alex Pennock yma na. O, Blair efo'i gic. Mae dildio'r meddiant. Tarasenko ar bediad gan Pennock i wneud yn iawn am ei gamgymeriad o. Llanelli'n trio chwarae allan o'r cefn. A bron a chyflwyno'r cyfle i'r Bala ddyblu i mantais nhw. Dal yng nghanol caen fyma. Llanelli. Nath eto'n Blair efo'r meddiant. Ferguson. That's John Owen. Lewis Hall. Y bas letras gan Ross White. Chwilio am Liam Higgins, mae o. Mae Higgins yn mynd i gadw hon yn fyw. Y croesiad tuag at Cameron Ferguson. Cyffyrddiad da ar ergyd gan Tom Kelly wedi rwystro. Mae dal yn o'r ymyl y cwrt cosbi Llanelli yn clirio yn y diwedd. Ond sôn am achosi problemau hunan ynddo. Trio chwarae allan o'r cefn. Mae hon yn esiampl, pawb eisiau chwarae allan o'r cefn. Ond come on de, mae'n amser i wneud hynna. Os mae Bala mewn sefyllfa i stopio chi fel oedden nhw yn y symudiad yma, ti jyst ddim yn gwneud. Dewis pryd i wneud, pryd i beidio. Ac eich Llanelli yn dangos rhan o'r broblem pan bod nhw ar wylod y tabl. Mae'n gyfle arall yn fan hyn i Tarasenko, mae'n tynnu'r bel nôl i gyfeiriad Lasana Mendes. A bron bod Joe Lloyd di ffigio digon i roi Lasana Mendes, neu roi chydig bach o amheuaeth yn meddwl Lasana Mendes yma na. Mae dal yno i Jacob Tarasenko at Cameron Ferguson. Ton ar ôl ton o ymysodiadau gan y Bala ar hyn o bryd. Lewis Hall yn colli'r meddiant. Morgan Evans at draed Danny Williams. Ac mae o'n clirio fyny'r cae, chwilio am G. Farrell Ali. Waith unig i G. Farrell Ali yn arwain ymosod Llanelli ar hyn o bryd. Ie, jyst gweld y bel yn cael ei thynnu nôl, a ti'n meddwl, mae Mendes yn mynd i sgorio, mae o'n rhyw hanner tynnu allan, dydy. Mae'n hanner tynnu allan, a so wedi gallu cael yr ergyd efo'r droed chwith yna. Jacob Tarasenko lawr y chwith unwaith eto. Cameron Ferguson yn ei gosod hi nôl i Tom Kelly. Teg at Liam Higgins oedd o'n chwilio ar y postyn pella. Alex Pennock yn hawlio honna. Yn ddigon hawdd. Tristan Jenkins yn derbyn y bel gan Joe Lloyd. Traed dan fanna gan Bradley Gibbings. Sy'n dal i fynd y fan hyn, ond gormod o grysa gwyn o'i gwmpas o'n y diwedd. John Owen sy'n clirio. Ar ôl beniad yn disgyn yn garedig i Jamie Baker. Ie, anffodus yma na, Gibbings yn efo'r rhediad bach da. A mae Llanelli'n cael un o'n syfleoedd da, ti'n teimlo bod Tristan Jenkins yn hanfodol bwysig os maen nhw'n mynd i gael llwyddiant. Mae'r cefnwr de hefyd, Morgan Evans, ti'n clywed, mae'n agos at Terry Boyle, mae'r hyfforddwr yn sgrechian yn gweld i ddylanwad o yn ymosodol rwan. Ond just o bosib gallu cario'r bel, a wedyn ddim cweit yn gwneud y penderfyniad cywir yn y pen draw. Lasana Mendes yn trio cadw hon i mewn. Y bas letras da gan Sam Billington, mae wedi gwneud yn wych. A'r croesiad tua'r canol, Cameron Ferguson ar ergyd. Wedi rwystro, cic gornel yn unig fydd hi, ond unwaith eto cyfle i'r ymosodwr. Ie, dwi'n meddwl mae yna drosedd yma, Mendes yn gwthio'r Llimanwr, mae hwnna'n gorfod bod yn yellow card, ond nath o mor dda chwarae teg i gyrraedd y bel. Da ni'n gweld yma, gwthiad, oce, ddim cweit yn drosedd. A wedyn yn ffeindio ddyn. Tro yma, mae Ferguson dal nôl, oedd angen yr ail gyffyrddiad. Mae'n trio agor yr ongl i fyny, mwyn i dechrau tu allan i'r cwrt cosbi, felly mae'r syniad yn un da, jyst ddim cweit yn gallu cael hwnna'n gywir. Sam Billington dros y gic gornel. Mae hwnna'n gwiro mewn teg at y gol ar y postyn pella. A dyna'r ail. Ross White yn dyblu mantais y Bala. Y bel wedi chwipio
Dros ben y golwr Alex Pennock. Oedd hi mor syml i White yn y diwedd. Och ti'n teimlo, achos mae yna wynt, mae yna storm ar y ffordd, enw manol y soniol, a ti'n gweld yn fama. Di ond i roi gymaint un o gyflymder ar y croesiad, ond i'n teimlo, fatha bod y gwynt fel mae ti a hanner ffordd, yn mynd â hi dros ben Pennock sydd yn cam amseru, cam neidio, a wedyn, o'ch ti angen ydy dy gapten i dan y targed. Ross White, ti'n gwybod, mae'n haws i fethu os rhywbeth, haws i sgorio am y ddrwg yn ni. A ti jyst yn gweld mae o'n gwybod, ac yn amffodus, yn amddiffynol. Dwi'n newid gamol Morgan Evans, yr amddiffynwr sydd yn cael dylanwad, yn carlamu fyny'r ochr dde o'r cae, ond yn amddiffynol. Diolch hyd yn oed yn dod oddi ar ei draed i drio stopio. Felly yn amddiffynol i Llanelli, mor siomedig. Wel, oeddech chdi'n dweud, mae yna storm ar y ffordd, mae'n debyg. Bosib bod Storm Dave wedi cael pre-assist yma cyfle fan hyn i Liam Higgins. O, Higgins yn tynnu'r bel, heibio'r postyn. Dyna gyfle arall i'r Bala. Maen nhw yn edrych fel maen nhw'n awyddus i gael goliad fan hyn. Higgins y diwedd ara. Ia, dyna ydy o de. Ti'n mynd i fewn i gêm fel, da ni'n mynd i ennill hon efo 6, 7, 8 o goliau. Ond ti'n cael teimlad o fewn gêm. A ti'n cael y gol gynnar, a wwa maen nhw wedi cael yr ail. A maen nhw'n dechrau synhwyro y pwysigrwydd. Allan i ddim tynnu'n droed oddi ar y sbardyn yma. Mae yna gyfle euraidd i sgorio mwy os da ni'n parhau efo'r un intensity os licid i. Achos yn amlwg mae Llanelli yn fregus, ond mae fyny'r Bala rwan i ddal ati. Ac ydy hynna'n neud gwahaniaeth, ti'n meddwl, achos da ni wedi gweld canlyniad y dau Llanelli yn y wythnosau dwytha. Dydyn nhw ddim wedi rhoi ffidil yn y to o ran bod nhw wedi mynd lawr ers rhai wythnosau bellach, ond mae gan y Bala rhywbeth i chwarae amdano fo, does? Yn union, a ti yn gweld y gwahaniaeth yna. Pan ti'n sefyll Llanelli, a mae'r gêm yn dyn, a ti dal yn y gêm, wel wedyn, wrth reswm ti'n meddwl, gen i chance y fama. Ond pan ti ar wilod y tabl, gwni fel beth i gwyth y fama. Morgan Evans mewn i'r cwrs Cosby, ond y cyffyrddiad chydig bach yn drwm. Ia, pan ti ar wilod y tabl yn mynd drwy sefyll nhw, ti ar ei holi o 2 gol i ddim, mae'n anodd iawn dod yn ôl. Cofiwch am y gêm fyw, ddydd Sul ym mhrif adran Gwener Wrexham yn erbyn Abertawe. Am gwarter wedi 4, mi fydd honna'n fyw ar S4C a Wrexham wrth gwrs yn codi tlws y gyngrair. Ddydd Sul ar ôl trechu Caerdydd. Y penwythnos dwytha, mi oeddech chdi yna, Owain? O'n i yna, o'n i sylwebu fo, Bion, sylwebu chdi heddiw. Dwi'n dod am gynadolig efo chi. Dwi'n ano'r teulu fan. Wel, mi oedd o'n ben wythnos i'w ddathlu i Wrexham doedd, gawn ni weld. Bydd Bala yn teimlo cystal. Ond fydd diwedd y gêm yma, ond ddaw chwipon ola'r gêm yma, de. Nes ti newid y pwnc yn sydyn yma, ti'n bisio fydd o draw na, guys? Just deud. Wel, dwi'n yn barod i goginio clamp o gynadolig eto, de. Felly, pan fyddai di... Fyddai di gwella'r sgiliau coginio gyd i'r gwahoddiad. Mae yna gol wedi bod yn Llansawel hefyd. Nhw sydd ar y blaen yn erbyn Met Caerdydd ac Alex Gammond sydd wedi cael y gol yna. A enillydd y gêm yna o bosib yn mynd i fynd i'r penwythnos ola dal yn y ras na am y 7fed safle. Dyna sut mae'r tabl yn newid rwan. Llansawel ar y blaen, felly mae'r bwlch rhwngthyn nhw a Hwlffordd yn bwynt. Mae dal yn gyfartal wrth gwrs rhwng Hwlffordd a'r Flint. Ond mae yna gyfle i bwy bynnag sy'n ennill honna. Llansawel neu Met Caerdydd i fynd ar ras yna i'r penwythnos ola. Lewis Hall ar tafliad. Coley Power yn clirio. Y bel yn rhydd i Tom Kelly. Honna'n rhedeg drwyddo i Alex Gammond. I Alex Pennock, os ydyn ni ddweud. Tro cyntaf mewn 8 gêm i'r Bala sgorio 2 gol. Mae sgorio wedi bod yn broblem iddyn nhw'r tymor yma. I sgorio llai o goliau na gema sydd ddim yn arwydd da fel arfer, ond beth yn mynd yn dda yn yr hanner awr cyntaf yma. Ia, fydd hwn jyst yn teimlo, os mae Llanelli'n parhau drio chwarae allan o'r cefn, a trio bod just touch bach yn rhy glyfar. Yn enwedig yn chwarae fewn i'r gwynt, dyma nhw'n trio unwaith eto.
mi fydd yna fwy o golau i Bala, dwi'n siŵr o hynny. John Owen at Lewis Hall. Lawr y chwith i Tom Kelly. Mae Kelly wedi bod yn brysur yn ei gêm, wel, i gêm gyntaf mae o'n dechrau'r Bala heddiw yma. Ac yn chwarae yng nghanol cae hefyd. Dod mlaen fel cefnwr chwith nath o'r penwythnos dwytha. Ond mae wedi bod yn ddylanwadol hyd yma. Yn brysur beth bynnag. I nghanol pethau. John Owen at Sam Billington. Liam Cameron Ferguson mae o. Tom Kelly'n trio dychwelyd y bel i'w lwybr o. Liam Higgins. Ball at Sam Billington. Billington yn dal i fynd. Ergyd o bell. Ond o ddim yn rhy bell heibio'r postyn. Ergyd gweddol yma yna gan Sam Billington. Sydd yn dal i chwilio am ei gol gyntaf o tymor yma. Ie, o'n i'n siŵr os ddyle wedi pasio tuag at Tarasenko, sydd wedi bod yn fygythiol, sy'n sbio yn fama. Mae jyst yn creu ongl i'r chwith. Bosib dyna fysa wedi fod yr opsiwn ora i Billington, ond mae'n penderfynu, hei, dwi wedi mynd heibio un yn ganol cae, mae'r bwlch yn agor fyny ymlaen i pam ddim cymryd yr ergyd, a fel ti'n soniol, ond ddim yn bell i ffwrdd. Cyfle fan hyn i Tristan Jenkins. Waith dda gan John Owen i'w rwystro fo, mae'n disgyn i Joe Lloyd. O'r sodliad driodd o'n fanna, wedi ildio'r meddiant i Liam Higgins. Di'r opsiynau sy'n ganddo fo, Cameron Ferguson yn un. Tom Kelly yn methu a chadw hon ar dir y chwarae, nid y bas ora iddo fo gan Ferguson. Ie, mae'n ddifyr, ti'n gweld pan mae'r bel ar yr ochr chwith, mae hwn yn licio'r croesiadau ddod i fewn. Pan mae'r bel ar yr ochr dde, mae'n tueddu ddal nôl. Dwi'n gwybod os mae hynna'n rhywbeth mae'n neud bob un gêm, ond mae yna rhyw batrwm lle yn amlwg mae'n ffansi just tynnu hyn yn ôl, a wedyn mae'n gallu agor i gorff i fyny am ergyd. Ond tro na, dwi'n meddwl y penderfyniad gorau fysa wedi bod just i redeg, nerth i fewn i'r cwrt cosbi. Dyna lle oedd yr opsiwn orau i'r croesiad o'n i'n teimlo. Cic rydd i Llanelli. A'r dyfarnwr Alex McInch eisiau gair bach efo Tom Kelly. Alex Pennock yn llithro wrth danio honna fyny'r cae. Y Bala'n clirio. James Lester o dan y bel yma na. Morgan Evans fyny'r cae. John Owen rwan yn taro hi'r holl ffordd drwyddo i Pennock. Honna oedd gol gynta Ross White yn uwch gyngred Cymru ers Medi 2024 gyda llaw. Diolch yn sgorio'n aml. Ond mi oedd hwnna o bosib yn mynd i fod yn gol holl bwysig. Gawn ni weld be fydd cyd-destun hwnna ar ddiwedd y gêm. Cydwerydd tymor Ross White efo'r Bala ydi o, ac erbyn hyn mae'n golygu mae fod un o chwaraewyr fwy o profiadol nhw. Un o'r rheini sydd wedi bod efo'r clwb hira. Sara Mendes, bosib di'r unig un sydd wedi bod efo'r Bala yn hirach na hynny. Mae yna lot o newid i'w carfon nhw dros yr ha ar ôl ymadawiad Colin Caton. Tafliad gan Morgan Evans. Mae'r drosedd yn mynd yn erbyn Llanelli. Cicrydd i'r Bala fydd hi. John Owen wedi ymuno ar Bala o Aberystwyth yn yr ha i ddegfed clwb o yn Pyramid Cymru. Fel oedden ni'n sôn wedi chwarae bron bob safle i'r Bala tymor yma. Ie, mae dyn yn iawn. Hyd yn hyn y gem mae chwarae teg yn gwneud y rôl amddiffynol na. Bo'n y gwir ydi, bob parch mae'n gwneud hyn yn erbyn Llanelli, felly sgen ti ddim y chwaraewyr mwyaf dylanwadol, y chwaraewyr clyfar na sy'n dod tu ôl i'r ymosodwr rhwng
amddiffynwr a chwaraewr sydd yn y safle yna, ond dal i fod, mae di esgubo'n dda, mae di bod yn y safleoedd cywir i ennill beniadau, mae di cadw chydig bach o allu i roed i droed ar y bel a dechrau masodiadau. Dechrau da i John Owen. Ac mae'n gei crydd rwan i'r Bala, Liam Higgins gafodd ei dynnu'r llawr yma na. Ie, ti'n Ac just gweld... Edyn Melin yma hyn. Ti'n just gweld, mae'r cyffurau cyntaf dda dydy. Ti'n siarp rwnd y gornal i ochr dde, a mae hwn yn gwybod. Mae'n gwybod, dwi wedi dynnu fel lawr yn fanna, yn gwybod dwi wedi cael ynghiro efo'r cyffyrddiad da. Felly fewn i fo i'r llyfr. Sam Parsons, i'r chwaraewr cynta yn llyfr y dyfarnwr Alex McInch y pnawn ma. Y cefnwr chwith. Oedd yn euog yn fanna. Mae hon rhyw 30 llathen o'r gol o stad mwy, felly tipyn o bellter, ond mae'n edrych o bod Sam Billington a Osana Mendes yn ystyried ergyd yn fan hyn. Ie, a mae'r gwynt yn ffafrio nhw. Mae Llanelli'n chwarae efo'r gwynt tu ôl, dyma fo. Billington yn mynd ar ergyd. Heibio'r gol. Ond yn sicr, mi oedd o fewn pellter tarod oedd. Gormod o wynt, de. Gormod o wynt ar hwnna, yn anffodus. Ond nhw'n mynd i gael ei spel i untanglo'r fflag na. A ti jyst gweld, mae'n werth cymryd yr ergyd. Di sôn am y tywydd yn barod. Bach o wynt tu ôl iddo fo. A wedyn ti'n cael y cyfle, ti'n meddwl, bach yn siomedig o fethu'r targed. Hwn oedd y cair wrth gwrs, Sean Bradley yn sgorio i Gymru yn ebyn Lloegr. Felly mae'n hanes, fewn i'r gol yna. Ac mi gafodd Billington look y gwynt efo'r gic gornel na nath arwain at yr ail gol. Rhywun yn dallt am fod o di mynd amdani fyna. Liam Higgins yn erbyn Parsons. Mae'n dal i fynd ar croesiad dofyn. Ond anrydd ofyn. Neb yn o'i fanteisio i'r Bala. Nhw'n cael y tafliad, ond Higgins yn cymryd Parsons mlaen. Yn fyna. Y bel dal ar ymwneud y Cwrt Cosby. Tom Kelly'n brwydro amdani efo Joe Lloyd. Lloyd yn trio dianc allan o'r twll yna. John Owen yn gwarchod y meddiant. Sam Billington ôl at Lewis Hall, nid y bas ora. A'r bel yn tasgu allan am dafled i Llanelli. Ie, beth yn ddifur am y symudiad nath arwain at y croesiad ydy fod Parsons newydd gael cardyn melyn. Fe hwn yn poeni am ei gefnwr chwith. Oherwydd o safbwynt Bala rwan, ti'n meddwl, reit, mae Higgins yn edrych yn siarp. Ydyn ni'n gallu fwydo fo. Rhwng rwan a diwedd yr hanner, jyst i weld, ydy o'n gallu cadw i ben ac amddiffyn sefyllfaidd un yn erbyn yr asgellwr. Y bel yn taro pen Jamie Baker. Mae honna mynd i fynd allan am gic gornel i'r Bala. Gic nerthol gan Joel Torrance, y golwr. Wedi defnyddio'r gwynt yma yna. Ia'n groes i'r gig gornel nath arwain at y gol, lle oedd y gwynt yn symud i fewn tuag ati. Dwi'n meddwl wneud hon ddal fyny, twtch bach yn y gwynt, felly bach fwy o nerth ar hon ddim yn broblem o gwbl. Wneith i just aros a sticio yn yr awyr o gwmpas y gol geidwa, dwi'n siŵr. Tom Kelly sydd draw i chymryd hi, felly ar y droed chwith. Mae'n cael traffath. Sut di hwnna'n? Y bel ddim yn sticio. Mewn â hi gan Kelly. Ti ar postyn pella na. O, na droed uchel oedd. Ross White. A James Lester, dwi'n meddwl. Y droed na chydig bach yn rhy agos at Ben Lester. Ie, mae di exeitio fan Ross White, dydy. Dwi'n gwybod pa mor uchel oedd i goes, oedd y pen yn dod lawr twtch bach yn dod. Oedd o'n cwyno, gwn i weld o'r ongl yma. Mae'r pen yn dod lawr. Os rhywbeth dwi'n meddwl bod y droed yna'n rhy uchel. Os mae'n rhywun yn penderfynu just symud i ben lawr teg at y bel, ond dyna fo, de. Hen ddeinosor dwi erbyn hyn, Iola. Wel, dwi'n meddwl na Jay Farrell Ali oedd o'n y diwedd. Nath o'n cwyno rhyw lawar. Ond, ge Crydd yn mynd o blaid Llanelli. Bel rwan, gan y Bala unwaith eto. Jacob Tarasenko. Ond neb di gwneud yr hediad. Cofiwch, mae yna rygbi byw ar S4C hefyd fori am gwarter wedi 5. Benetton yn erbyn Caerdydd.
hefyd. Ar ôl hynny, Ulster yn erbyn y gweilch. 20 munud i 8. Ti'n gwybod be, trio chwarae allan o'r cefn eto sydd yn gorfodi Leicester i fynd i fewn i'r ddeiar, ceisio mestyn i ennill y dacl, nath o'n dda chwarae teg, ond unwaith eto achosi problemau hynna'n. A Lewis Hall ar croesiad yn chwilio am Cameron Ferguson. Y penderfyniad i mynd yn erbyn Ferguson, cic gol fydd hi, ond mae Bale na'n chwilio amdano fo unwaith eto. Ie, ti'n gweld y croesiad, bron yn cael ei thynnu nôl ar y ddeiar yma, mae gwaith da. Dwi'n weld pwy gath y cyffurydola, dwi'n meddwl bod Ferguson yn iawn o fanna. Mae'n cael yr ergyd, mae'n taro cefn o'r amddiffynwr allan â hi, a mae'r dyfarnwr jyst yn lwcus. Ti'n gwybod, pan ti ar yr iard ysgol, gwni weld yma, mae oddi ar yr amddiffynwr. Iard ysgol, ti'n dweud, I'm going to tell my dad on you. Ti'n misio hynna fo'r boi yma, de? Felly o'r amddifarnwr, penderfyniad dewr i fynd yn erbyn Mr Ferguson. Wel, da ni heb weld golwg o Duncan Ferguson yma eto. Osib fysa ganddo fo rhywbeth i ddeud yn fanna. Morgan Evans ar tafliad at straid Tristan Jenkins yn gwneud yn dda i fianc yn fanna. Oddi wrth Billington. Nawr y dde yn chwilio am Danny Williams, ond mae Ross White yn gwylio hon. Allan am gic gol ar amddiffynwr profiadol. Yn fanna, bach o'r rwystredigaeth gyda Danny Williams. Ie, colli ben chydig bach, a ti wedi gweld y capten, oedd o rhy grin doedd. As o Terry Boyle wedi gwneud rhywbeth tebyg, jyst yn shieldio'r Bale oddi ar dir y chwarae, ond Williams, ti bron i'm eisiau gweld hynna gan un o dy ser di, y rwystredigaeth, ond o bosib iawn eithaf ddefnyddio hyn. A tro nesaf fydd y Bale wrth i draed o fydd yn trio gwneud rhywbeth ddigwydd. Allan Sawel di dyblu mantais nhw'n ebyn Met Caerdydd. Tom Walters y tro yma. Mae o'n cael tymor da. Ilan Sawel. Ac mae'r tîm cartra yn fanno yn edrych yn gyfforddus hefyd. 2-0. Bynnag sy'n colli'r gêm yna, wrth gwrs, rhwng Llansawel a Met Caerdydd. Fydden nhw'n sicr allan o'r ras am y seithfed safle. Fydd yr enillwyr dal ynddi. Yn ddibynnol o bosib ar gynlyniad Hwlffordd hefyd. Ie, ti'n gwybod be? Cwpl o funud a pwysig rwan, achos i Bala, ti'n meddwl, allan ni orffen y gêm rwan. Ti'n gwybod, mae gen ni be, rhyw 3 munud, mae'n siŵr yn weddill. Cymryd mantais. A Billington mewn i'r postyn agosa na. Parsons yn clirio, i fydd yn gornel arall. Honna wedi chwipio mewn i safle gwahanol, ond yr un mor beryglus o bosib. Ie, beth sy'n ddifur fanna, Parsons ar y postyn agosa, fel cefnwr chwith, fel arfer, sa ti'n licio rhywun ar y droed dde yn fanna i glirio. Achos mae droed chwith yn naturiol o yn gwynebu teg at gol i hun. Mewn unwaith eto gan Billington i'r postyn pella tro yma. Mi gyrhaeddodd i'r postyn pella. Lle oedd Ross White unwaith eto. Honna chydig bach yn rhy bell tro yma. Ie, o'n i'n teimlo fod wedi dal gafal ar y peniad just cyn iddi fynd oddi ar dir y chwarae. A bod i fod yn gic gornel, ond diolch yn cwyno llawer chwarae teg, ydi wedyn yn bwnsio oddi arno fo eto. Bosib iawn oddi ar ei ben glino. Sam Billington yng nghanol cae. Ôl at Ross White. White yn chwilio am rediad Liam Higgins. Bala yn ymosod lawr y dde, chdi bach mwy yn y munudau dwytha yma tybed wedi oherwydd Cerdyn Melin. Cefnwr chwith Llanelli Sam Parsons. Bradley Gibbings yn cipio'r meddiant nôl i'r cochion. Lewis Hall. Iltio'r meddiant. Macaulay Power. Tristan Jenkins. Yn gwneud yn dda am hwnna. Joe Lloyd. Allan at Danny Williams. Williams yn aros am gymorth. Morgan Evans sydd yno. Croesiad yn gwiro. Ond i ddwylo Joel Torrance. Golwr y Bala heb gael llawer i wneud yn yr hanner cyntaf yma. Tackle gan Joe Lloyd yn cipio'r meddiant oddi ar Cameron Ferguson sydd wedi disgyn yn drwsgwl. Oedd yn gyffyrddiad trwm ganddo fo, sydd ddim yn debyg i beth ni wedi weld yn yr hanner cyntaf. Dwi'n meddwl bod i Ben Glyn o'n cael yn stuck yn y ddeiar. Fel mae'n trio mestyn i ennill y Bale ar ôl y cyffyrddiad trwm. Ti'n weld o cyffyrddiad trwm, a wedyn mae Ben Glyn o jyst yn mynd yn stuck rhwng pawb, cwpl amddiffynwyr. Ti'n gwybod, mae hwnna'n gallu bod yn un anghyffyrddus iawn, ond mae'n ôl ar ei draed. Wel, mae hynna'n dda i weld
Rwan Hercian oddi ar y cae. Lle bod angen chydig bach o driniaeth i geitho gwarter awr i adfer ei hun, achos munud sy'n yna tan yr egwyl. Ac mae yna gol bwysig yn y Flint. Ben Armand sydd wedi rhwydo. Hwlffordd ar y blaen. Iddyn nhw, mae'n golygu bod nhw mewn rheolaeth o ras am y 7th safle, ond wrth gwrs y cyd-destun i ni'n fan hyn ydy fod y Flint ar ei hôl hi, felly mae'r bwlch rhwng y Flint a'r Bala lawr i 2 bwynt ar y gwaelodion yma. 2 bwynt o wahaniaeth, 3 gol o wahaniaeth, golia. Mae'n dechrau mynd yn dyn. Ac ar yr egwyl, mae pethau'n edrych yn dda i'r Bala o ran y cyd-destun. Flint ar ei ôl hi, y Bala ar y blaen. Pethau'n mynd o'i plaid nhw ar hyn o bryd. Macaulay Power yng nghanol cae. Mlaen at Danny Williams. Williams allan at Morgan Evans, oes na le am groesiad. Evans yn ffigio. Tristan Jenkins sydd efo fo. Dal dim lle i Jenkins ar ergyd oddi ar ei droed chwith dros y trawst. Dyna ni, y chwiban ar gyfer yr egwyl gan y dyfarnwr Alex McInch. Golia Cameron Ferguson ac yna Ross White sydd i'r rhoi'r Bala 2-0 ar y blaen yn y gêm dyngedfennol yma ar waelod y tabl. 2-0 yn erbyn Llanelli ydy hi ar yr egwyl. A'r sgoriau'n mynd â'i plaid nhw. Llanelli dim, y Bala 2. Dewch nôl atyn ni ar ôl yr egwyl. Diolch yn fawr iawn. Mae'n benwthnos y Pasg. Mae'n benwthnos chi'n gwylio rhyw ffilm fel y Great Escape. Falle bod chi'n gwylio fe'n barod fan hyn. Yw'r Bala yn mynd i sicrhau diogelwch fel mae pethau'n sefyll. Maen nhw'n mynd mewn i'r penwthnos ola o fewn cyrraedd y Flint. Mae'n ddiddorol iawn. Oedd rhaid nhw ennill, maen nhw yn ennill. Just fel rhyw ychwanegiad bach i hynny. Mae'r Flint yn colli gartre yn ebyn Hwlffordd. Ni'n mynd drafod y cyfan yn y man, ond goliau sy'n cael yn sylw ni nesaf, achos gan bod ni wedi cyrraedd mis Ebrill, mae'n gyfle i ni edrych ar goliau gorau mis Mawrth. Dyma gol y mis. Mae'r bas yn cyrraedd Jordan Davies, alla weithio'r bel ar y droed chwith. Davies ar y droed de, y bel disgyn i Aaron Edwards! O, na chi gol! O, Aaron Edwards! Franklin, gosod i Lwybr Woodcock, lledu'r bel allan edrych am Abdi Sharif, Anton Sharif. Mae gen i fod 2 yn y cwrt yn disgwyl am y croesiad west yn ei gosod ti nôl i Fregapani fewn i'r cwrt! O, na chi gol! O, na chi gol gampus! Rhys Hughes, mae yna 3 o chwaraewyr gan y bont o'i gwmpas yma. Hughes wedi gwneud yn gampus o fan hyn. Mae Rhys Hughes yn dal i fynd. Rhys Hughes! O, Rhys Hughes! O, mam bach chi! Da chi disgwyl dim llai! Knox yn torri tu fewn trwy'r amddiffynwyr yn tanio ac yn curo Amelia Falkins. Mae'n gol hyfryd gan Knox. Bale yn tasgu a Dan Barton. Ian Owen! O, hyfryd! A Ian Owen yn canfod cornel ucha rwyd. Knox mewn digonedd o le. Knox ar ergyd. Knox! A honna ydy'r gol sy'n sicrhau'r bencampwriaeth i Wrexham. Dyna rhestr fer goliau gorau mis Mawrth. A Owain Tudur-Jones fan hyn sy'n mynd i ddewis er ennill. Fi'n syniad pan mynd i ddewis, mae'n gyffroes iawn. Cyffroes iawn. Ti'n gwybod pwy sy'n chael i? Gan bod i touch bach yn wahanol i'r arfer, Aaron Edwards. Oherwydd, di ddim cweit yn sgŵp.
di ddim cweit yn chip. Mae oedd rhyw dink bach efo backspin. Dwi'n wedi gweld dim byd tebyg. Mae yna rhyw debygrwydd i Eric Cantona yn y 90au ebyn Sunderland, colar i fyny. A ti'n sbio ar hyn, mae'r traed yma yn dda, yn glyfar, ynddo, a wedyn fewn i lwybr o. Sgan nhw'n hawl i wneud hyn. Mae'n un o hynna, mae bobl yn deud, nes ti drio hynna? Wel, wrth gwrs, nath o drio gwneud hynna. Mae fatha term golf rwan, do, iawn? Fatha rhyw 60-degree lob wedge, full swing, de. Mae'n mynd fyny'r awyr ac yn ôl lawr ber i'w 10 cath oddi wrth y droed i, felly mae hwn yn briliant, dydi. Wel, mae'n wych, mae'n gol hyfryd. Dwi jyst yn nodio am hen o ran y termau golf na, sy'n syniad o fi. Felly gwerthfawrogi'r gol yna. Mae'n hyfryd. Mae'n gyfnod golf ar hyn o bryd, yn meistri. Ti'n gwybod deud hyn wrth o fi, boi. Byddai'n gweithio wythnos nesaf, byddai ar y soffa. Ni'n meddwl, sy'n angen fi sôn am unrhyw golf sy'n dod fyny o ran o wain dydy'r Jones. Fan hyn, pêl-droed, wel, Bala angen ennill. Bala yn ennill, chwarae teg, heiddi bell fod ar y blaen. Yndi, ma nhw'n edrych yn gyfforddus dydi, a mi oedden nhw o'r eiliad gyntaf os rhywbeth. Llanelli wedi cael eu cyfnodau, ond y Bala, dwi'n meddwl yn manteisio ar y gwynt, yn creu cwbl o gyfleoedd. So Ferguson wedi bod yn siomedig o fethu'r targed yn fama, ond dwi wedi licio'r cyfyniadau efo'r ymysodwyr. Ti jyst yn sbio, troed chwith ydi o, ddim yn cael y rheolaeth ar hon, ond wedyn, Llanelli efo problemau hynna'n wir. Ti jyst yn sbio ar dîm sydd ddim digon da i chwarae allan o'r cefn. Na i ddeud o'n blwmp ac yn blaen fela, a maen nhw dal i drio, mae Bala'n deud, diolch yn fawr iawn, da ni'n enjoyo hyn. A wedyn mae'r camgymeriadau yn arwain at gyfleoedd i'r Bala, ac y gol gynta'n dod ar ôl camgymeriad, ond i ddechrau, mi oedden nhw'n creu sawl cyfle yn doedden. Angen ennill, maen nhw yn ennill, yn ddwy, gallai fod yn fwy hefyd. A ni'n gweld y cyfleoedd, y goliau, wrth gwrs yw'r gwahaniaeth. Werth gweld rheini, mae wedi sgorio eto, 4 mewn 4 i Mr Ferguson fan hyn. Baker yn gwneud y camgymeriad cyntaf, a wedyn yr ail, trio fynd am y peniad yn ôl at Pennec, a dwi'n yn gwybod sut mae Llanelli chwarae. Di Pennec fel arfer yn golgeidwad sy'n dod o dderyl linell? Os ddim, pam ti'n penio nôl, a dim digon yn nerth arni a Ferguson ar dan. A mae wastad yn neis pan ti'n siarad am chwaraewr cyn y gêm, Dylan. A dy syniad i oedd o, dim fi. A wedyn mae'r chwaraewr yna yn cael dylanwad ar y gêm ac hefyd yn sgorio. Ac mae di edrych yn da chwarae teg i Ferguson. Mae'r chwaraewr diddorol, mae'n anheg eich chi cymaru fe dad, ond fi'n gwybod, mae'n codi shorts fan eitha uchel. Dwi'n edrych fel pêl-droediwr, oedd un sylw glws o'n un gynharach. Mae'n chwarae fel pêl-droediwr, mae'n sgorio fel un, ta beth. Mae wedi bod yn, wel, os yw Bala yn aros i fyny, mae deni fe yma mis Ionawr, dwi'n ei gymryd o waniaeth. Ti'n gwneud hwyl am y ffaith bod o'n tycio i gris i fyny shorts fel i dad. Felly swn licio gweld chdi'n deud hynna wrth i dad o. Dwi'n meddwl bod o'n chwaraewr effeithiol. Mae o'n dal y bel, ni'n sôn yn Sylwebaeth, mae'n cadw pethau'n eitha syml. Diolch yn trio rhyw flics a edrych yn ffansi, cyffyrdd y cyntaf, da, a wedyn lay-off bach, achos mae'n gwybod fel ymysodwr, a maen nhw'n hunanol, maen nhw'n licio dal y bel i fyny, a rhoi pas allan yn gwybod dwi'n mynd i gael y nesaf, felly just lay-off bach, fewn i'w cwrt cosbi a trio bod ar ddiwedd y croesiad, mae'n gwneud o'n effeithiol. Be sy'n taro chi, be ni'n clywed, Mike Davies yn gwylio'n wythnos diwethaf ebyn Met yn colli ar y blaen o gol i ddim ac yn methu cyfleoedd ar ôl cyfle, felly mae'r ail ma'n bwysig, mae'n siŵr. Yndi, mae'r ail yn bwysig am sawl rheswm o ran y gêm, wrth gwrs, a ti isio ennill y gêm, ond dwi'n deitha chdi y goal difference, achos i ddechrau, ti angen canolbwyntio ar wneud siŵr bod yna driffwynt. Ond mae rhaid chdi gymryd mantais o'r ffaith, da chi'n chwarae yn ebyn y tîm sy'n ar y gwylod. A'r gig gornel ddim yr ora, gormod o nerth arni, ond chwarae teg i White, mae o yn y fan ar lle, mae'r amddiffyn ar y postyn pella yn siomedig dros ben, a dyna fe Terry Boyle yn ddeud, dwi'n siŵr a Pennec jyst yn cam amseru y bel yn yr awyr, ond i'r Bala rwan, ti'n cyrraedd yr amser, os ti'n cael y drydedd yn eitha cynnar yn yr ail hanner, a mae Flint dal yn cochi, ti'n gallu mynd amdani a mynd am y 4, 5, bosib 6 neu 7 os ti'n bod yn farus, ond un peth ar y tro, ac ennill y gêm sy'n bwysig iddyn nhw. A maen nhw'n gwneud hynny ar hyn o bryd, a mae Flint yn colli yn erbyn Holford, sefyllfa ddelfrydol o ran y Bala, a wedi gwneud gymaint o wahaniaeth hefyd. Bydden nhw'n gwybod bod Flint yn colli sut mae'r pethau yma'n gweithio? Bydden dwi'n meddwl, a dyma pam mae'r goal difference mor bwysig, achos ti'n cyrraedd sefyllfa os mae mathemateg i yn gywir, lle mae Bala'n gorau ennill wythnos nesaf. Ond wedyn, os di Flint ddim yn ennill, os maen nhw'n cael gêm gyfartal, sa nhw'n bosib yn gallu aros i fyny, felly dyna pam rwan,
dwyster, mae'r intensity, mae'n gorau bod yn ail hanner. Ddim jyst meddwl, da ni di ennill o, ma' hwn yn hawdd, da ni'n mynd i joio trip yn ôl i'r Gogledd, cwbl o cans ar y bus a bethau. Mae nhw'n gorau mynd amdani a sgorio mwy o goliau, felly dyna ddylia fod y neges rwan. Ie, a mae mwy na sefyllfa'r gyngor ar feddyliau'r Flint wrth gwrs, achos da nhw'n dipyn o gêm pen wythnos nesaf, rownd derfynol Cwpan Cymru ar y ffordd. Dewch i ni glywed safbwynt Canarfon, ni wedi clywed gan y Flint yn yr wythnosau diwethaf, reolwr nhw Lee Fowler. Dyma Griw'r Cofis. Hei, dych chi'n iawn? Ti'n oce? Dych chi'n oce? Dyma ni ffordd sgipo'r goch a mae'n teimlo fel lle naturiol iawn i gychwyn sgwrs efo dau o bobl sy'n cael ei ystyried yn arwyr yn y rhannau yma. Mae gennym ni rownd derfynol Cwpan Cymru i edrych ymlaen ato fo rwan. Y tro cyntaf yn holl hanes y clwb i chi gyrraedd y math yna o uchelfanna. Da ni'n edrych ymlaen i'r her lle, ond achwysur ffantastig i'r clwb, tro gyntaf yn hanes y clwb. So mae'r hogia ma'n ei hanes y hunan. Darren fel rhywun sydd wedi cael ei magu, jyst tafliad carreg o fan hyn. Dwi'n iawn i ddweud bod chdi wedi cael dy fagu yma. Dwi'n prawd o ddod o yma, Cyril. Tyfu ni yma. Wrth y modd yma, so pan o'n gyn bach, chwarae ffwtbol ar y stryd yma. Yn llythrenol dyma lle nath o gyd gychwyn felly? Wel, sa'ch chi'n mynd lawr o'r yma, sa'ch chi'n gol lle da ni wedi peintio. Y gol ar y wal yma, hi ni gael fom i fons yma, fyddas ffensys di malu, da di malu'r Helax, efo pels. Fel rhywun sydd wedi bod efo'r clwb mor hir ag wyt ti, ac yn deall hefyd be mae hyn yn olygu i bobl yr ardal yma. Jyst i gael y plant ifanc i gyd edrych i fyny arni a jyst fatha sbiad, os maen nhw'n neud o wan, bydda ni Jamie am rhywbeth debyg, so. O'n i'n dro bach? Ie. Ti di ddangos lle mae'r gol mae'n eita? Mae y Fatig yn dechrau. Ac ys i 2 giars o fanna. Oedden ni'n siŵr na, oedd un gol. A oedden ni'n gorfod peintio gol yma, ti'n gweld chyfar. Mwyn o fan 20 years, ni ddweud. Oedd ti weld o? So oeddech chi jyst gael 1 v 1s bach. Oeddech chi'n cael rowg yn rhywun? O, ceir yn mynd yn log o maen, oedden ni'n mynd yn stopio. Oedd y ceir yn stopio, oedden ni. Oedden ni dal i fynd unwaith oedd o gol wedyn, oedden ni'n symud allan y ffordd. Be oedd yr ymatab Fish ar ôl y rownd gynderfynol yn erbyn Rhyl? Ne fod yn hollol onest, pan nathon ni gyrraedd nôl fewn i'r stafell newid, o pawb reit ffat. Pam? Y ffordd nathon ni considio reit yn diwedd un a wneud oedd yn bach yn nerfus yn un hyn. O'n i'n just trio deud yr ogia wedyn, di o bwys sut ar ein ennill y gem. Mom bo chi'n cyrraedd yna? Mom bo ni'n ennill a cyrraedd y ffeinal a roed yr cyfle yna i ni'n hynna'n. Dim yn aml iawn, mae rhywun cael y cyfle i mynd mor bell a hyn a cynrycholi'r gymuned a clwb o bod dim. Dwi'n gwybod, da ni wedi cyrraedd y ffeinal. Ond eisiau cyrraedd weis. Dwi'n meddwl bod da ni wedi creu hanes trwy cyrraedd. Dwi'n meddwl bod o fel yn byd os ti'n mynd cyrraedd, ia. Mae Cwpan Cymru yn anferth a just cael yr opportunity i das i godi y troffi so fel meddwl gymaint. Be mae di wneud i'r clwb, be mae di wneud yn y gyngraedd. Dyna'n wneud i chdi gochi rhywun? Wel, so fan i sgodi ar y cwpan 20 years just dwi wedi bod yn chwarae a ti'n meddwl, na, no way, na gera ond da ni ffainal i yna wan, t'wo. Dwi'n teimlo tra bo ni'n fama braidd i ni fynd i weld yr ofal. Siw bod chdi'n gyda bod i'w shot get yr ola, dwi. Os ydych chi'n mynd y ffordd o'n i'n mynd o stalwm trwy'r coed y mwncw, Dwi'n gorfod dringo dros dim ffensio am byd fel hwnna, do? Dwi'n wewis efo chdi. Dwi'n tylla o ffens y mwncw da ni wedi gwneud, so ni drwy hwnna, os da chi eisiau. Wel, dyma ni, croeso adra. Ia, dyma'n adra ar y munud, ond edrych ymlaen o ddod yn ôl, mae'n mynd asaf. Wel, mae'n edrych bach yn wahanol yma i be oedd ei tro dwytha fi eisiau yma. Mae yna lot o waith yn mynd ymlaen yma, does? Fatha building site dal i fod, ond dwi'n meddwl mynd i fod yn amazing unwaith mae o wedi orffan lle a bob dim di wneud. Ti'n sbiad y gwaith sy'n mynd ymlaen o'n wan, a mae jyst yn eich di'n excited i weld beth sy'n mynd ymlaen few seasons nesaf, to. Y gwaith, y pres, gael ei gwario. So bu well y chwarae yr cofio armi ar y cae yma. Dwi'n meddwl y breuddwyd da ni gyd isio di bod ni'n gallu chwarae games Ewropeaidd yma. So ennill y gwpan yn gobeithio. Roedd y freuddwyd yna ddod yn wir lle ac bod ni'n gallu chwarae gêm gyntaf ni nôl yn yr ofal. Gêm Ewropeaidd sgorio nice ring to it. Ie. Be fydd y negas ola cyn y rownd derfynol na yn erbyn Flint? I'r chwaraewyr, newch siŵr bod yn allan a gadael bob dim yna. Neu siŵr bod gennym ni ddim regrets yn dod off a dangos ys quality lly. I'r cefnogwyr, dewch yn eich niferoedd, neu siŵr bod chi'n ymwneud â gwyrdd na
neu digon o dwrw, achos da ni'n gwybod faint o wahaniaeth maen nhw'n gallu gwneud, a bod y 12th man yn ei ar y diwrnod na'n ysbrydoli'r hogia i roed yr extra 10% na'n gobeithio gan i dros dweud. Chwarae Gaernarfon ti goro, chwarae i'r Barc yn dechrau. Os mae'r cefnogwyr yn gwlch di reid 100% ar y cae, dwi'n eich glapio chdi off wedyn. Os ti di trio ddod ar y cae 100%, dan os bod chi wedi gweithio galad. Yn hapus yn mynd ond. Da ni eisiau cyrraedd, so ti ddim yn mynd o fan heb cyrra'r cwpan yna, ie. So fo'n neis jyst i pawb wedyn i gael yr hwb na a dod yn ôl i fama, i nôl i'n cartra ni efo European football. So yeah, that's the dream, Nick, that's the dream. Amolygfa uwchben yr ofal. Hyfryd gweld Nicky'n crwydro strydoedd Caernarfon. Gyda'r cymeriadau yna am gêm sydd â ni chi penwythnos nesaf. Rownd derfynol Cwpan Cymru. Caernarfon yn cwrdd ar Flint. Ni'n fyw ar S4C. Pêl-droed Ewropeaidd o fewn cyrraedd un o'r rheini. Pwy, wrth gwrs, fel hyn mae ar hyn o bryd. A cyn y gêm o'n i'n sôn, mae rhaid i'r Bala ennill, a wedyn ni gobeithio bod Flint ddim yn ennill. A drychwch beth sy'n digwydd. Fel mae pethau'n sefyll, 2 bwynt fydd yna rhwng y Bala a'r Flint yn mynd mewn i'r penwythnos ola. Wel, drama, mae goliau'r gŵr yma wedi gwneud gwahaniaeth ar chwil byddaw yn yr ail hanner. Nôl â ni felly, at ein tîm y sylwebu. Diolch Dylan, ia. Fel oedden ni'n gweld y scores na ar yr egwyl. Popeth yn mynd o blaid y Bala ar hyn o bryd. A'r sôn ac yn y gêm. A'i heddiw di'r diwrnod maen nhw'n disgyn o uwch Gyngor Cymru. Wel, ar hyn o bryd, na pendant ydy'r atab. Ond gawn ni weld ydy pethau'n aros fel maen nhw yn yr ail hanner. Y Bala i gymryd y gic gyntaf. Mi oedd y gwynt o'i plaid nhw yn yr hanner cyntaf. Mi nath o'i helpu nhw i radda. Ond Llanelli sy'n cael y bêl yn syth. Ar ddechrau'r ail hanner yma. Bradley Gibbings. Yn cael wthio'r llawr, mae'n gic rydd i Llanelli. O, mae hwnna'n edrych yn boenus. Yr ergyd i'r wyneb. Just yn hynna sy'n chydig bach yn anisgwl, de. Ti bron yn sbio dros ysgwydd a wedyn cyn i chdi wybod bêl reit yn dwyneb. Mewn i'r canol o'i mynd ar peniad. Heibio'r postyn gan James Lester. Y gic rydd gan Macaulay Power. Lester ddim yn bell yn fan'na. Ie, so di coro ni dipyn o wthos i Rogin yn byse. Chwarae'r lefel rhyngwladol yn yr wthos a wedyn jyst iawn o sgorio i'w glwb. A fydd o'n eitha siomedig i ddeud y gwir. Mae'n bened rhydd, mae'n bened mae'n neidio'n uchel. Ti bron jyst ar y targed a ti'n sgorio, felly, ia, siom. O'r hybydd i'r Bala ar ddechrau'r ail hanner, achos bosib oedden nhw wedi teimlo bod pethau yn yr hanner cyntaf ddim yn ddigon cyfforddus, 2 ddim ar y blaen, ond os di Llanelli'n cael gol, pwy a wyr. Da ni'n gweld bod y gwynt yn yr ail hanner yma yn ffafrio Llanelli. I ddigwyddodd hyn i'r Bala penwythnos dwytha yn erbyn Met Caerdydd. Fel ni'n sôn, un i ddim ar y blaen ar regwyl, ond efo'r gwynt o'i plaid nhw, a wedyn yn erbyn y gwynt, mi gollon nhw o 2-1. A ti'n sbio ar y gwynt rwan, y cic y gol yn dod allan gan Joel Torrance, diolch yn agos at gyrraedd y llun y llanner. Felly mae'r gwynt yma yn cynyddu, ac ti'n gwybod, fe Llanelli jyst yn gobeithio ceisio cymryd mantais o bosib ergydio o bellter. Joel Torrance yn derbyn hwnna i'w ddwylo fo. O'n i weld oes o bellter geitho ar y gic yma. Pellach. O, techneg wahanol. A'r bêl gan Jacob Tarasenko rwan. Tarasenko'n troi. Chwilio am opsiynau. Nôl at Lasana Mendes mae'n mynd. Mendes lawr y dde yn chwilio am Sam Billington, ond Leicester sydd yn o'i glirio. Mendes ar tafliad. A'r bas Letros na'n chwilio am Tarasenko. Mae'n cyrraedd Alex Pennock. Y golwr yn gorfod gwneud yn siŵr yma na.
Mae o'n tanio'r bel fyny'r cae, mae'n cael pellter ar honna. Fel oeddech chi'n dweud owain, mae'r gwynt yn ffafrio Pennock rwan. Y golwr ar ben arall y cae. Ie, mae Llanelli yn amddiffyn mor gul. Pan mae dafliad un ochr, mae'r amddiffynwyr i gyd yn mynd yr holl ffordd ar draws. Baker yn dilyn Ferguson yr holl ffordd ar draws. A mae o jyst yn golygu, os mae'r Bala'n gallu lledu'r chwarae yn sydyn, mae yna gyfleoedd iddyn nhw. Baker yn ildi'r tafliad yma na. Lewis Hall. At Sam Billington, Hall at Hall. Cameron Ferguson. Tackle dda yma na gan Joe Lloyd. Mae o'n brasgamu dros y llinell hanner, ond pas siomedig ganddo fo. A Mendes rwan yn trio rhyddhau. Liam Higgins lawr o dde, tackle dda gan James Lester yma na. Ti'n gwybod be, oedd hi'n bas wael gan Mendes. Dwi'n gwybod mae'n trio pasio i fewn i'r bwlch, ond oedd hi'n angen tro yma. Mae hwn yn gyflym, a doedd o methu cweit i chyrraedd hi. A mae Mendes yn gwybod, o hwnna'n gyfle mor dda i gael gwrthymosodiad. A ti jyst yn gweld yma, mae Lester yn gwneud yn gret chwarae teg, oedd o'n llithro, ennill y dacl dim problem o gwbl, ond jyst rhyw hanner cyfle di mynd i Bala. Mae dal yno ar gyfer y tafliad. Mendes ar croesiad tuag at Cameron Ferguson, ond Jacob Tarasenko sydd yno i fanteisio ar ei droed dde. Mewn i'r gornel, dim gobaith gan Alex Pennock. Bala tair. Ac mae'r gêm drosodd rwan o ran canlyniad, dybiwn ni. Mae hon yn special, sydd mae'n gorffan hwn. Mae Ferguson yn mynd am y peniad, mae'n groesio da, well na'r bas, mae'n newid chwarae teg iddo fo. Ferguson methu chyrraedd hi, ond mae'n jyst yn rheoli, dim yn gorau gwneud llawer. Dim yn gorau rhoi di droi drwyddi a chwilio am bwer. Mae Bale jyst yn taro i droed o ar yr hanner foli o slicid hi. A mae di mynd heibio Pennock cyn iddo bod be sy'n mynd ymlaen. A ti'n gwybod be, mae hon yn special chwarae teg gan Tarasenko. Briliant. Yr union be sy'r dyn yma wedi bod eisiau ar ddechrau'r ail hanner. Ia, mae'n anwesu'r Bale i gefn yr hwyd bron iawn, dydy. A'r Bala dair i ddim ar y blaen rwan. Yn edrych yn fwy cyfforddus. Llanelli'n trio dod eto, ond y Bale yn fler yng nghanol cae nôl y meddiant yr ymwelwyr. Lewis Hall allan am dafliad. Ia, Tarasenko, da ni wedi gweld o'n creu nhw mwy na mae o wedi bod yn sgorio tymor yma, ond mae o'n ychwanegu enw fo i'r sgorfwrdd na. Ac unwaith eto Llanelli'n chwarae yn y cefn. Dan bwysa yn dianc tro yma. Coley Power yn setlo ar y bel. Pas fler braidd yma na. A na gol wedi bod yng Nghroes Oswallt, chweched gol ar hugain i Jordan Williams y tymor yma. Dyna ddim Rhys Hughes yn hym ceg honna heddiw gyda llaw. O'n absennol. Ie, bosib iawn. Fydd o yn chwarae yn y stadiwm yna rhyw dro yn y dyfodol. Jyst dim i ceic honna. Wel, hyd fo fydda'r cynta i symud o ceic honna i'r Seintiau Newydd. Gawn ni weld be fydd yn digwydd yn fanna. Ond mae yna eilyddion yn dod i'r cae i Llanelli. Rio Booth a Harrison Bright oedd y ddau yna yn paratoi ddod i'r cae, ond mi fydd y Bala'n cymryd y tafliad gynta. Na fydda'n. Nawr i aros am gadarnhad yn fyna. Bradley Gibbings sy'n gadael i wneud lle ar gyfer Rio Booth. Morgan Evans yn gadael yn lle Harrison Bright. Sy'n dod o bosib achos mae Morgan Evans wedi bod yn un o'r chwaraewyr sydd wedi cynnig rhyw fath o fygythiad i Llanelli. Yndi, a wedyn, ac yn sicr dyna fysa Terry Boyle yn deud, ond dyna ydi gryfder yswn i ddeud. Ti'n gwybod, os ti'n asesu wedyn y gol sy'n newydd fod, mae'n mewn ardal, mae'n hyfryd gan Tarasenko, da ni'n canolbwyntio ar yr ochr ymosodol y slicid i, ond amddiffynol, dy job di ydi gwarchod yr ardal yna, gwneud siŵr di'r Bale ddim yn bownsio. Gyda lot i ddysgu, dwi'n siŵr, yn amddiffynol, ond dyfodol disglair ganddo hefyd.
Ia, mae Morgan Evans ar fenthyg o Gas Newydd. 19 oed ydi o, felly un o'r chwaraewyr ifanc na sydd ar y cae Llanelli. Wel, wedi gadael rwan Cerdyn Melin, da ni'n gweld i'r chwaraewr sydd wedi dod ymlaen yn ei le efo Harrison Bright. Dwi'n meddwl bod hwn yn drosedd. Gwyd ydi o'n wan. So yn gwneud bigael da. Mae'n goffa rhywun o Giorgio Chiellini ar Bukayo Saka. Dwi'n gwybod os mae'n ysgwyd i ben yma, nes i'n dwtsiad o. So, dyd ar y cae mae hw mae'r gêm yma, chydig bach yn gynt. Oedd hi'n edrych, oedd hi ar y fainc, ond heiddi'r Cerdyn Melin. Wel, mae cefnwr dde a cefnwr chwith Llanelli ar Cerdyn Melin rwan. Mygi Crydd i ddod i mewn yn fan hyn gan Tom Kelly. Tuag at y postyn pella na. Dal yno ar ymyl o Cwrt Cosby. Sam Billington! O! Dyna i chi ergyd wych gan Sam Billington ar yr hanner foli. Hedfan i gornel uchar rwyd am ffordd o sgorio i gol gyntaf o'r tymor yma. Come on, de. Da ni wedi gweld 2 gol dda. 2 gol dda yn yr ail hanner yma, am resymau hollol wahanol. Mae hon yn special, mae hon yn groesiad a hanner i ddweud y gwir. Mae jyst yn bownsio, ti'n meddwl, lle mae'r ymysodwyr? Mae'n un o'n nhw'n fama, chwaraewr canol cae. Cyffur y cyntaf jyst o'i flaen o, a wedyn, ydy mynd twtch bach o'i flaen o fel bod o'n ymestyn ar yr ergyd. Dio moch o gwbl. Dim moch, ti'n gweld, os ti'n clirio, os da ni'n byrneadu'r amddiffyn, paid e clirio'n ganol y cae. A wedyn, dwi'n mynd i ddeud bod hi'n hit and hope, swn i'n mynd fa amharchus fel la, achos mae hon yn biwtariol. Reit i gornel uchar hwyd, dim chance gan Pennec unwaith eto. Wel, dwi'n siŵr fydd honna yn sgwrs am gol y mis. Mae'n lawio fan'na. Gan Rio Booth. Ie, gwn i ryw un olwg fach arni os gwelwch yn dda, ia. Please and thank you. Ti'n gweld yma, mae'r i droed de. Mae'n biwtar yn dydi. Biwtar. A fydd wrth i fod, i gorau disgwyl amser hir drwy gydol y tymor i gael i gol gyntaf. Sbio yno, mae dal i wenu. A fel oedd chdi'n deud owain, mi oedd o'n rhyw bwyso nôl o fan'na, mae hwnna'n dechneg anodd dydi, achos hawdd iawn di taro hwnna dros y trawst fel yna. Ie, yn sicr, maen nhw'n deud, os ti'n pwyso nôl, mae'n mynd i fyny yn dydi. A mi oedd hi'n mynd fyny, jyst fyny i gornel uchar rhwyd. Ond na, fydd wrth i fod. A ti'n gwybod, dwi wedi sôn digon hanner cyntaf, hyd yn oed pan oedd hi'n gol i ddim, bod y cyfle yma, ti'n gallu gweld bod hwn yn ddwrnod lle mae Bala jyst yn edrych yn well. Maen nhw wedi ymateb yn dda ar ôl y golled wrthos dwytha. Bosib Llanelli wedi gorlathio ar ôl i buddigolaeth nhw wrthos dwytha. Ond dwi'n meddwl bod y sgorio drosodd, de. Wel, pan enillodd Llanelli am y tro cynta yn y tymor nôl yn yr Hydref, neu nôl mis Medi, fel sy'n ei ddeud, mi nath nhw ennill 2 yn olynol, dyn nhw'n sicr ddim yn edrych o gwneud hynny heddiw. A fydd Flint rwan, eich ddim yn ystod y gêm, ond os maen nhw'n cael rhyw beth sy'n digwydd yn fama, maen nhw dal i golli. Fydden nhw jyst yn meddwl, mae'r daith i Met Caerdydd wythnos nesaf yn sydyn iawn, yn teimlo'n wahanol iawn. Wythnos cyn rownd derfynol Cwpan Cymru wrth gwrs, a nhw wedi licio rhyw wythnos fach o seibiant, ond ddim yn edrych fatha bod hynna mynd i ddigwydd. Sana Mendes yn y gornel yn trio dianc. Allan gan Ross White. A'r tabled yn mynd o blaid Llanelli. Mae'r Seintiau Newydd wedi dyblu i mantais nhw, Ryan Brobl sydd wedi cael yr ail i'r pencampwyr. Yna hefyd gol i Met Caerdydd yn Llansawel. Adam Rosgrow sydd wedi tynnu un yn ôl i'r myfyrwyr. Sy'n golygu bod y tabl yn newid rhywfaint. Dyma'r gwahaniaeth goliau yna. Welwn ni ar y gwaelod, di'r pwyntiau heb newid yn amlwg achos mae'r Bala ar y blaen yn barod, ond y gwahaniaeth goliau yna, dyna sy'n drawiadol. Ie, a bron, os mae'n aros fel yma, diolch moch am y gwahaniaeth goliau wedyn, achos i Bala aros i fyny, mae rhaid iddyn nhw ennill, fydd eu cyfanswm goliau nhw yn gwella, a Flint ddim yn ennill yn aros i fath o leia, felly mae'n edrych yn ddifur dros ben, ac ys i o'n rong doiol, wrthos nesaf mae rhwng derfynol, Cwpan Cymru, felly mae Flint o bosib yn gorau chwarae'r ffeinal, efo pethau eraill ar ei meddyliau, felly hwnna'n anodd yn seicolegol i ffigro allan sut maen nhw'n chwarae. Wel, mi ddigwyddodd hynna i Wigan sawl blwyddyn yn ôl pan oedden nhw'n ffeinal cwpan yr FA ac wedyn di mynd lawr yn yr un tymor. Sy'n arwain at y cwestiwn beth sy'n well gen ti de. Fel cefnogwr clwb, fysa well gen ti ennill y gwpan, ond bod chi'n syrthio neu aros i fyny a peidio ennill y gwpan. Mae'n un anodd, ennill pethau ti isio mewn gyrfa de, ond
Yn amlwg os ti'n syrthio'r wrthos wedyn, dwi'n siŵr os ti'n mwynhau'r hag gymaint as y fysa ti just ar ôl ennill y gwpan ag aros fyny. Wel, da ni'n sôn am syrthio a pwy fydd yn mynd lawr ddiwedd tymor, ond wrth gwrs mae yna farc cwestiwn does ynglyn â y trwyddedau yma, achos mae yna 6 tîm yn dod fyny o adran y de ag adran y gogledd. Gawn ni weld gynta beth sy'n digwydd fan hyn efo Liam Higgins lawr y dde. Mewn i'r cwrt Cosby mae o, tynnu'r fel nôl. Illington yn croesi. Llanelli'n clirio. Yng nghanol cae yma, Danny Williams. Nawr y chwith. O Jay Farrell Ali mynd ar ei hôl hi. A mae yna gyfle fan hyn i Llanelli o hyd. Joe Lloyd ar ymyl y cwrt Cosby. Lloyd ar ergyd wedi rwystro Tristan Jenkins yn wastraffus ar ergyd yna. Ia, nôl i be o'n i'n sôn ynglyn â'r tîmau fydd yn dod fyny a phwy fydd yn cael trwyddedau, achos mae yna 6 yn dod fyny, 3 o bob adran, ond os oes yna dîm sydd ddim yn cael trwydded, wedyn mae yna dîm yn uwch gyngor Cymru'n cael ei hachub a mae yna bosib fydd, achos mae'r 6 tîm sydd yn y safleoedd, 7 tîm sydd yn y safleoedd o hyd i allu mynd fyny, dim ond un o'r rheini gath trwydded tymor dwytha. Tefi Ebus. Ie, mae'n mynd i fod yn ddifyr, dydi? Mewn i'r canol. A bel ar dor rwyd. Ac wrth gwrs, os ti'n gefnogwr, os ti'n rhan o glwb pêl-droed Bala, neu Llanelli, ti'n gobeithio am hynna. Dio ddim yn ideal fel cyngred, dio ddim beth da ni isio weld. Ti'n gobeithio fel mae'r tymor yn mynd ymlaen, mae hynna'n digwydd llai ac y llai. A'r 3 sy'n edrych fel bod nhw'n dod fyny o'r gogledd ydi Llandudno, Ebus a Threffynon rwan. Ebus dy'r unig un da ni wedi weld yn yr uwchgyngor yn y tymhora dwytha yma. Mae yna gol arall wedi bod y Mae Colwyn. Mae yn Astles di sgorio i'w rwyd ei hun. Y Mae Colwyn. Arfon sydd ar y blaen yn fanno. Da ni wedi cael gol ym mhob gêm rwan. Ac yn Arfon di deffro. Ffeinal wrthnos nesaf, maen nhw wedi penderfynu deffro, maen nhw wedi bod yn cysgu'r wrthnos nesaf. Ie, mae hwnna'n un ddifyr dydy, be ydych chi'n gwneud y penwythnos cyn ffeinal y cwpan? Ydy'r tîm cryfa allan? Ydyn nhw'n chwarae gystal ag ag allan nhw os na chrwyr yn dal nôl, ddim eisiau anaf cyn y ffeinal. Llanelli, y meddiant yma'n hyn. Bel allan at Danny Williams. Williams yn dal i fynd. Ergyds di honna, mae'n taro'r trawst. Gan Danny Williams. Dal yno i Sam Parsons sydd hefyd yn taro'r trawst. O, wel. O, Joel Torrance yn cadw i lecher lan am y tro, ond dim ond just. Allwch chi ddim di dod mwy agos na hynny. A ti'n clywed y sŵn hefyd, ond o'n nerth ar y ddwy ergyd. Ti'n sbio hon, oce, croesiad oedd hon. Ond wedyn yr ail un, ti'n meddwl, so hon di fod yn dipyn o gol. Just yn cadw'r rheolaeth arni. Parsons efo'r ergyd. Wastad yn mynd i fyny, yn dydi? Williams o yma, Seren Llanelli dros yr wythnos o dwytha. Wedyn anffodus i Parsons, just i hanner foli o yn taro'r trawst hefyd. Neu fel nath Mick Parry ddisgrifio wythnos dwytha yn dangos i oed, taro'r pren. Dwi'n siŵr bryd oedd y tro dwytha i'r goliau fod wedi gwneud allan o bren. Gawn ni geith rhywun ymchwilio i hynny. John Owen at Lewis Hall. Hall yn brasgamu ymlaen ond yn dangos gormod o'r bel i Harrison Bright. Rio Booth eilydd arall Llanelli'n cadw'r symudiad i fynd. Danny Williams nawr y dde unwaith eto. Bright sydd efo fo. Yr croesiad isel. Digon hawdd i John Owen ddelio efo honna ond allan am dafliad mae'n mynd. Dim ond 1 o'r 8 gêm mae Bala di chwarae yn rhan 2 tymor sydd wedi bod yn fwy na 1 gol ynddi fel petai. Mae hon yn sicr yn wahanol. 4 gol i ddim heddiw yma. Jacob Tarasenko at Sam Billington. Mae yna le iddo fo chwarae'r bel. Line at Cameron Ferguson. Mol sy'n cadw'r bel ar dir y chwarae. Ac yn ennill cic gornel.
Just y bas gan Billington o ddim cweit be oedd o yn chwilio amdan, dwi'n meddwl. Gormod o nerth arni, trio mynd efo'r bas efo'r tu allan i'r droed, a just geidio i fewn o flaen Ferguson, ond chwarae teg yn ymosodwr mawr, nath o'n dda i gyrraedd i, dal y ber i fyny, oedd o chwilio am rhyw sodliad bach yn doedd. Sodliad yn dod oddi ar yr amddiffynwyr ar gyfer y gigor neu wan. Billington a Ross White di cyfuno'n barod am un gol o gic gornel. Sgwni os na gyfle arall yn fan hyn. Sam Billington drosti. Tuag at y postyn bella na. Allan at Liam Higgins. Dal yn o'i Higgins ac yna waith da gan Jay Farrell Ali. Ond neb efo fo. Yr ymosodwr ifanc yn gorfod mynd am yn ôl. Joe Lloyd lle iddo fo droi yng nghanol cae. A'r bas letraws allan at Harrison Bright yn y gwagle. Croesiad cynnar gan Bright. Allan gan Lewis Hall. John Owen yn y lle iawn. A Sam Billington hefyd. I glirio fyny'r cae. Cameron Ferguson. Eisiau dal y bel i fyny. Billington yn ôl at John Owen. Lewis Hall yn cadw honna ar dir y chwarae. Lawr y chwith mae'n mynd. Tarasenko sydd ar ei hôl hi. Alex Pennock allan. I glirio. Y golwr yn sydyn allan ag wrthgosbi fo. Rôl bwysig dyddi yma'n game build roed ydi pan mae llinell amddiffynol yn dechrau mor uchel. Ti angen gol geidwad sydd yn barod i ddod allan ag helpu pan mae'r bas yn mynd dros ben yr amddiffynwyr. Sam Billington yn codi honna teg at ymyl o gwrthgosbi. James Lester yn trio clirio. Ond y bel yn rhydd yng nghanol cae a rwan gan Llanelli. Ôl gan Lozano Mendes rwan i'r Bala. John Owen yn gwneud yn dda i fianc oddi wrth Sam Parsons. Sam Billington yn gweld yr hediad yna. Tom Kelly yn y cwrt cosbi a'r ergyd. Yn rhy uchel gan Kelly. Beth sy'n anodd mewn sefyllfa lle da chi ar y blaen, da chi'n mynd i ennill y gêm a da ni wedi sôn am y cyfanswm goliau ydy pan mae'n cyrraedd yr amser yma a da ni jyst yn gweld y cyfle yma, cyffyr y cyntaf da, chwarae teg, step over bach a dwi'n mynd am yr ergyd yn hawdd dros y traws ydy. Be ti'n misio ydy bod chi'n mynd i ffwrdd ac yn symud i ffwrdd o beth sydd wedi cael chi mewn sefyllfa fod ar y blaen o bedair i ddim. Y chwarae tîm, a symud y bel yn sydyn. Pan ti ar y blaen fel yma, mae pawb yn rhyw ffansi gol i hunan, ti'n mynd chlyb bach yn farus, y penderfyniad anghywir. Yn bwysig i Bala sticio at be maen nhw wedi gwneud hyd yn hyn. Sam Kelly'n brwydro am y meddiant yma efo Rio Booth. Lozano Mendes yn clirio. Fyny'r cae gan Billington, mi oedd Jimmy Baker yn y lle iawn. James Lester rwan. Yng nghanol cae. Yn y cylch hanner. Cylch canol na, yn colli'r meddiant. Ac Alex Pennock yn oedd eto allan o'i gol o'i glirio. Sgipo'r bel allan am dafliad mae o. Cameron Ferguson yn colli'r meddiant yn fyna. Allan at Tristan Jenkins, mae'n mynd. Jenkins yn gweld rhediad Joe Lloyd. A'r ergyd gan Lloyd yn unerthol. Dal yno! Arbediad arall. I atal Danny Williams. Joel Torrance. Yn gorfod sefyll yn gadarn. Tristan Jenkins yn croesi. A John Owen yn clirio yn y diwedd. Ac am y tro cyntaf yn y gêm, dwi'n meddwl, Joel Torrance yn gofod gwneud arbediad. Dau arbediad yn syth ar ôl ei gilydd. I atal Joe Lloyd a Danny Williams. Mae gan Torrance. Naw llechen lan y tymor yma yn y gyngrair. Oedd o ddim am adael nhw drwyddo fyna. Bosib iawn, cyfnod gorau Llanelli o'r gêm. Yr elyddiad wedi cael argraff a wedi gweithio'n dda, chwarae teg. A ti jyst yn gweld yma, mae jyst dal i dir oedd yn gorau wneud. Ond mae'r pŵer ar yr ergydion yn achosi problema. Unwaith mae'na bel yn cael ei blastio teg atach di, mae rhaid chdi aros yn gadarn, cael y safle cywir yn eich cyntaf, digon cyfforddus i Torrent, ond lot gwell gan Llanelli.
newid yn fan hyn. Mae Evan Powell yn dod mlaen am Jay Farrell-Ali. Farrell-Ali wedi arwain y llinell flaen i Llanelli, ond ddim wedi cael llawer o lwc. Y prynhawn mae dîm o ddim wir wedi bod yn y gêm gymaint a fyddo fo wedi hoffi yn ymosodol. 17 oed ydi Farrell-Ali, felly mae ganddo fo amser a'i blaid o. Chwaraewr sydd wedi dod drwy tîm datblygu yna. A'r eilydd sy'n mlaen yn ei lefo, Evan Powell. Ross White yn trio clirio. John Owen yn llwyddo. James Lester yn gorfod chwarae hwnna nôl at Alex Bennock. Roedd angen digon o nerth ar y bas yna. Cyffyrdod ag gan Tristan Jenkins. Allan â hi at Harrison Bright. Bright yn gweld Evan Powell o'i flaen o. Powell. Nôl at Joe Lloyd. Tristan Jenkins. Os o le iddo fo ergydio, mae hwnna'n tasgu'n garedig i ddwylo Joel Torrance. Nid y prynhawn bydde Terry Boyle wedi fod isio, ond mae yna gyfle yn fan'na i Tristan Jenkins. Jenkins ydi yr un sydd wedi serenu heddiw, dwi'n meddwl. Bod i'r chwaraewr sydd yn fwy na neb, hyd yn oed Williams, sydd wedi edrych fel chwaraewr sydd yn gallu sticio i'r lefel yma. Sydd yn heiddi bod ar y lefel ac yn chwarae ac yn gallu achosi problemau. Mae'n cario'r bel yn dda, sydd yn cweit wedi cael digon o lwc o flaen gol eto. Yr eilydd yn fan'na, Evan Powell. Cofiwch am y gêm yna rhwng Wrexham ac Abertawe. Ym Mhrif Adran Janeiro dydd Sul, cwarter wedi 4 yn fyw ar S4C. Gêm lle fydd Wrexham yn codli tlws y Gyngrair. Ar ôl ennill y Gyngrair am y tro cynta yn eu hanes nhw. Mi fydd hwnna'n achlysur i'w ddathlu yn y Gogledd Ddwyrain. Honna yn saff i ddwylo Joel Torrance yn y diwedd, ond mae'r gwynt o blaid Llanelli. Mi oedd golwr y Bala just angen fod yn wyliadwrus yma. A'i gico ddim hyd yn oed yn cyrraedd y llinell hanner. Mae hwnna'n dangos dylanwad y gwynt, ond mae'r gic rydd yn mynd o blaid i dîm o. A'r bel jyst yn dal fyny yn y gwynt, a mae yna wthiad, mae yna gic bach. Parsons jyst yn gorau cadw i ben, mae wedi cael cerdyn melyn yn yr hanner cyntaf, felly ti'n mysio cael un arall gan bod chdi'n troseddu dro ar ôl tro, a mae hwn wedi cael gêm dda chwarae teg, Liam Higgins. Mae o wedi serenu, mae'n gyflym, mae'n slick, mae'n barod iawn i gymryd yr amddiffynwyr ymlaen, chwaraewr positif iawn. Mewn i'r cwrt gosbi mae'n mynd, Llanelli'n clirio, a'r drosedd ar Joe Lloyd yn fan'na. Mae yna gerdyn melyn yn fan hyn. I'r Bala. O'n i'n meddwl bod y touch bach yn hwyr dyna'r oll. Ti'n gwybod, ti'n sôn oedd y bel yn bownsio. Oce. Dwi'n meddwl bod i'n lygu ar y bel, ond jyst chydig bach yn anghyfforddus, chydig bach yn beryglus os lici di. Diolch yn ei ddalo, ti'n gwybod? 19 oed di Tom Kelly. 19 oed ddrwg yna, mae ar fenthyg o Wrexham. Ac yn chwarae nghanol cae, y prynhawn ma. Jacob Tarasenko yn trio gosod i Lewis Hall. Yn i'r cae mae'n mynd, James Lester sy'n clirio. John Owen yn brwydro amdani. Sam Billington, chydig bach yn fler yn fan'na. Yn iltio'r meddiant i Macaulay Power. Gan Harrison Bright, chydig bach o le ar y dde. Ross White yn cael ei ben iddi. Lawr yr yslis unwaith eto gan Harrison Bright, ond gwastraffus oedd hwnna. A Zach Clark di dyblu mantais Carnarfon Mae Colwyn. Mae yna bron i 2,500 yn gwylio'r gêm yna Mae Colwyn gyda llaw. 2,357 chwarae teg. Wow. Tor fwych yn fan'na.
Ie, briliant. Mae'n tanlinelli 2 glwb efo set o gyfnogwyr da ffyddlon. A bai Colin wrth gwrs yn cael tymor a hannar. Felly yn amlwg y cefnogwyr cartra wrth i boddau efo'r tymor a'r ymwelwyr. Wel, chydig bach o party mode yn edrych ymlaen at wythnos nesaf hefyd, dwi'n siŵr. Evan Powell yn y cwrt cosbi fan hyn i Llanelli, mae'n tynnu'r bêl nôl! A honna wedi rwystro. Gwaith amddiffynol. Holl bwysig i atal Sam Parsons. Ie, lle bod Terry Boyle yn yfad i goffi yma, dwi angen rhywbeth cryfach na hyn, oherwydd da ni'n heiddi gol o beth sydd wedi digwydd yn y chwarter dwytha. Will Bell sy'n cael y bloc, a da ni just ddim yn gwybod, mae'r gêm yma wedi cael ei ennill. Ti just ddim yn gwybod. Mewn pythefnos, eich mae 1 gol sy'n gallu gwneud y gwahaniaeth ar ysbennu neu syrthio. Bloc pwysig. Mae mor agos yn fyna ar hyn o bryd, dydy fel oedd di sôn, gol o wahaniaeth sy'n yna. Ydy hynna mynd i fod yn holl bwysig. Mi alla'r Flint wrth gwrs. Union i'r sgôr. Yn erbyn Hwffordd hefyd. Mae dal ddigon amser i fynd. Chydig dros gwarter awr yn weddill fan hyn ar Barc Stebonheath. A'r Bala'n gyfforddus ar y blaen o bedair i ddim. Os na fwy o goliau tybed. Liam Higgins, traed dan fanna. Tackle dda wedyn gan Leicester, ond mae'r croesiad yn dod i mewn. Harrison Brighton methu y bêl yn fanna. Mae'n ffodus bod hwnna wedi tasgu i ddwylo Alex Pennock. Bright ar y bêl unwaith eto. Rio Booth o'i flaen o. Nôl i ganol cae at Joe Lloyd. McCauley Power. Dychwelyd y bêl i Lloyd. Allan at Tristan Jenkins mae'n mynd. Jenkins yn erbyn Lasana Mendes, gwaith da gan Mendes. A Mendes yn brasgamu drwy ganol cae rwan, mae'n dal i fynd. Cameron Ferguson sy'n efo fo. Nôl gan Ferguson at Sam Billington. Dwi wedi camol Ferguson lot yn ystod y gêm. Weithiau, ti'n mwyn gorau dal y bel i fyny a just lay-off bach yn ôl. Weithiau, mae rhaid chdi droi. Mae rhaid chdi synhwyro beth sy'n digwydd o dy gwmpas di, a hwnna oedd yr eiliad, Llanelli chydig bach ar chwal yn amddiffynol, dynion i gyd ddim yn ôl. Mendes di gwneud andros o rediad da. Weithiau, ti jyst angen troi a chwilio am y bas ymlaen na. Jacob Tarasenko'n casglu'r meddiant. Harrison Bright sydd yno, Tarasenko'n llithro rywsut yn ennill y bêl nôl. Mae dal i fynd. Tarasenko ar ercyd. Yn cael ei arbed yn y diwedd, wel am gols a honna di fod. Wel, tackle efo techneg gwannol i be dwi wedi weld y blaen, de? Ond effeithiol iawn chwarae teg, a mae gen hwn draed cyflym yn does. Mae di chwarae dda chwarae teg, di chosi lot o broblema yn dod i fewn o'r ochr chwith yna. Chwarae deallus, cyffyrddiadau neis, a mi o'n jyst yn chwilio am ei ail gol. Wel, i ddyfal barhad o'n greu'r cyflen fanna. Roch sut ydych chi'n ennill y bêl nôl. Diwedd. Bala, nôl fyny'r cae nath eto, Jamie Baker ar peniad. Will Bell, nôl tuag at y llinell hanner. Dau dîm yn trio cael gafel ar y meddiant. Mae ar y llawr rwan gan Evan Powell, yr eilydd. Nid y bas ora ganddo fo. Sana Mendes. Wel tarw ar ei hôl hi. Yn fanna. A'r drosedd. Ar James Leicester. Mae yna eilyddion yn paratoi ddod i'r cae i'r Bala'n. Mae'r chwarae'n parhau. Harrison Bright lawr o dde. Colli'r meddiant. Jacob Tarashenko lawr y chwith. O, mae yna gamgymeriad gan Jamie Baker. Sam Billington sydd drwyddo'n fan hyn yn sgwario'r bêl ar draws at Liam Higgins. Higgins! Arbediad gwych gan Alex Pennock. Mae o'n gandryll efo'i amddiffyn o. Am adal o'n y sefyllfa yna. Ond chwarae teg i'r golwr yn rhwystro Higgins. Ie, nath o'n dda chwarae teg. A sôn am beidio bod yn hapus, di Ferguson ddim yn hapus efo hwn. Mae o'n teimlo ddylia bod y croesiad efo chydig bach llai arni, ddod i fewn i lwybr o. Wedyn, sa fo'n licio hon yn cael ei thynnu nôl, sbio yna fo, mae'n troi at Billingham a just deud, oi, sbio yna fi boi. A ti sbio fo, mae just methu cweit sortio draed allan de. Ond o'r 8 cyffyrddiad mewn un yn fanna. A wedyn mae'n cael yr ergyd i ffwrdd ar bediad da cry gan Pennock.
A'n eilyddion yn paratoi ddod i'r cae i'r Bala, ond mi fydden nhw'n cymryd y gic gornel gyntaf fydden nhw. Na, mae'r eilyddion yn dod i'r cae gyntaf. Ac un o'r rheini ydy Charlie Fisher, a byrheolwr Steve Fisher. Tom Kelly yn gadael y cae. Liam Higgins hefyd yn paratoi adael y maes yma hyn. Dim gol iddo fo'r prynhawn yma. Ac ymlaen yn ei lefo, mae Tanner Dougan, yr Americanwr. Dau newid i'r Bala. Tanner Dougan. A Charlie Fisher ymlaen. Billington sydd wedi mynd draw i gymryd y gic gornel. Ewn â hi gan Sam Billington, tua'r canol. Peniad allan. Evan Powells yn casglu i Llanelli. Ond braidd yn fler yn fyna. Mae'r meddiant yn ôl gan y Bala. John Owen at Jacob Tarashenko ar y chwith. Tarashenko yn gorfod dod am yn ôl. Gwaith dan fyna gan Tanner Dougan yn troi ac yn lledu'r chwarae i Losana Mendes. Cafodd Ferguson yn trio dianc rhag James Lester yn fyna. Bale fyny'r cae gan Llanelli. Sydd drwyddo at Joel Torrance. Fel hyn mae'n edrach yn y chwech ucha ar hyn o bryd. Y Barry sy'n y trydydd safle ar hyn o bryd. Ac mi fydda hynny yn sicrhau gêm gartre yn y gema ail gyfle. Mwy o eilyddion yn dod i'r cae i Llanelli hefyd. Tristan Jenkins yn gadael Karim Hussein mlaen yn ei lefo. Yr ymosodwr ifanc. Joe Lloyd hefyd yn gadael. A Luke Owen sydd ar fenthyg o Hwlffordd mlaen yn lle Joe Lloyd. Dau newid arall i Llanelli felly. Rownd y gornel gan Sam Billington i Cameron Ferguson. Cael ei wylio gan Harrison Bright. Ferguson. Chwilio am opsiynau. Tanner Dougan. Yr eilydd at John Owen. Pas fler yn fyna. Camddealltwriaeth yn anol cae'r Bala. Ond mae'r tafledd yn mynd o'i blaid nhw. Ie, Llechen Lan fydd hwn i Sioan de. Fel y capten, amddiffynwr sydd wedi cael gol i hun yn barod heddiw. Ond rwan, gorffen y job, Llechen Lan. A fydd y daith nôl i Bala yn un hapus. Fydd digon bodlon o bod nhw'n dal yn fyw yn mynd i fewn i gêm a penwythnos ola'r tymor. Mae'na gyfle fan hyn. Os di Rio Booth yn gallu cyrraedd nhw cyn Joel Torrance doedd o ddim. Fyny'r cae gan Losana Mendes a'r tafliad yn mynd o blaid Llanelli. Cyfle nghanol cae rwan i Charlie Fisher. Fyny'r cae gan Tanner Dougan. Alex Pennock unwaith eto allan o'i gol. Yn sgidbo honna fyny'r cae. Ddim yn bel ffôl o gwbl gan Pennock. Mae Losana Mendes yn gorfod delio fo hon yn y gornel. Rio Booth sy'n ei wylio fo yn trio peidio ildio trosedd. A'r tafled yn mynd o blaid y Bala. Ie, sawl gwaith da ni wedi gweld Mendes, mae'n sefyllfa lle mae'n gwarchod y bel fel la. So neb yn gallu mynd rownd o, mae'n gri, chwarae teg, a jyst yn chwarae rôl
Rydyn bach yn wahanol i'r arfer iddo fo fel cefnwr de, a mae wedi cael gêm dda chwarae teg. Tan y bas yna. Llanelli dal i frwydr amdani, ond Lewis Hall yn gwneud o dda. Ac yn clirio am dafliad. Harrison Bright yn ennill tir. Tafliad gan Harrison Bright. Danny Williams methu cweit a chael gafal arni, ond mae dal yno i Llanelli. Sam Billington yn clirio, mae yna gyfle rwan i Charlie Fisher, digon o wagle o'i flaen o. Y bas letros na chwilio am Jacob Tarasenko, mae Alex Pennock di mynd am yn ôl, ac mae Tarasenko wedi sgorio ei ail. Alex Pennock y golwr rhwng dau feddwl i ddod amdani neu beidio, mae'n penderfynu beidio. A dyna oedd y penderfyniad anghywir o bosib, achos mae Tarasenko yn gorffen yn hawdd. Wel, cyn sôn am y gol geidwad, dwi wedi sôn cwpl o weithiau am y ffaith bod Llanelli yn amddiffyn mor gul, ac yn aml, di'r cefnwr de ddim yn ei safle o gwbl. A sbia'r Tarasenko rwan, sa neb yn agos ato fo. Ond wedyn, Pennock yn yr ail hanner, mae wedi gwneud yn gret fel ysgubor, os lici ni, yn sgubo fel rhyw sweeper, just yn clirio. A dwi'n gwybod pam bod o'n penderfynu mynd yn ôl. Oedd o yn y safle yna, a di Tarasenko bron i'n ffansi. Diolch yn sprintio ac yn meddwl dwi'n mynd i gyrraedd hi, mae jyst yn meddwl, mae'r gol i'n mynd i glirio hon. A wedyn mae'n codi ben yn meddwl, oce ta, diolch yn fawr iawn. A wedyn un yn erbyn un, mae'n jyst yn slotio neis iawn, cael ei ail o'r gêm. A fydd yn ddiolchgar iawn o gael y cyfle, herwydd yn sicr sa fod i teimlo fod Pennock yn mynd i glirio hwnna. A gol yna wedi greu gan fab y rheolwr Charlie Fisher sydd wedi dod ymlaen fel eilydd. Ond mae'r math o sefyllfa, pan ti ar y fainc, ti'n gallu gweld pethau. Os ti'n canolbwyntio ar y gêm, ac eich ti'n clywed y staff yn siarad, the switch is on o bosib. Ma nhw'n amddiffyn fel yma. Felly pan ti'n dod ar y cae, ti'n chwilio amdani. Ac os mae dynodd y negas, gwych, mae di gwrando, neu os mae jyst i gweld o'n y foment, da iawn o ran y weledigaeth. Cigrydd i'r Bala ydi hi, mae Will Bell di mynd i'r llawr. Ac mae yna un eilydd arall yn dod i'r cae rwan. A sbio Ruth Crump yn y cefndir fan'na. Mae Ruth yn sbio ar y scores y gêm eraill yn dweud, mae'r gyngor mae'n edrych yn ddifur rwan os da ni'n ennill wrthos nesaf, neu yn y gêm nesaf. Wel ia, gawn ni anghofio'r holl siarad yna cyn y gêm am heddiw o bosib y diwrnod oedd Bala'n mynd i ddisgyn, di hynna'n sicr ddim yn mynd i ddigwydd. Os di beth yn aros fel ma nhw, Bala di gwneud i swydd beth bynnag. A da ni'n gweld Sam Billington yn gadael y maes yn fan hyn. Dyma'i gol o'r gêm, o bosib Owain. Ia, bosib iawn. Ond yn bach o screamer dydy chwarae teg iddo, yn rheoli'r bêl. Just yn ymestyn touch bach, ond wedyn y droed dde i gria drwy'r bêl, a mae'n cael chydig bach o gymeradwyaeth yn fan'na. Bach o hug. A pwy sydd ddim yn licio hug gen Ruth Crump, de? Wel, Hussein Mahaseb sydd wedi ddod mlaen am y 5 munud ola. Y blaenwr sydd yn gydrodd brif sgoriwr i'r Bala. 7 gol gyngrair iddo fo tymor yma. Ac o weld faint o goliau maen nhw wedi sgorio, osib fydda fo wedi awchu i ddod i'r cae'n gynt i gael ei gyfla fo. Joel Torrance, y golwr, yn chwilio'n hir am yr ymwysodwr sydd wedi dod i'r cae, ond ddim yn cyrraedd Hussein Mahaseb. Mae'r bêl yn disgyn i Llanelli. Rio Booth, nôl at Harrison Bright. Lawr y dde. Mae Karim Hussein yn colli'r meddiant o fan'na. Hussein Mahaseb allan at Charlie Fisher. Leicester yn amddiffyn Llanelli. Yr rhif 99 na i olwyd. Yn atgoffi
Gath Bangor streicar yn gwisgo 99, dwi'n meddwl, do. Gwyn o Brazil. Anisgwl, dydi. Job i rywun sy'n gwrando arna fi. I gofio be oedd enw. Ymosodwr Bangor, hif 99. Ni'n meddwl sa'ch chi'n hyddysg yn dy hanes. Pwy sa ti'n deud ydi seren y gêm felly, Owain? Bala wedi ennill o'n y gyfforddus erbyn rwan. Ie, Tarasenko dwi'n mynd am seren y gêm. Ac oedd hi'n bwysig bod yn cael yr ail jyst i sementio i le fel seren y gêm. Achos o'na cwpl o chwaraewyr mewn golwg. Ond o'n i wrth y modd, o'n yn hawdd iddo fo, mae rai deud, oedd o'n disgwyl hon. Ond y gol gynta, oedd y gol gynta na yn lyflu. Chwarae teg iddo fo. Ond dal i fod un yn erbyn un, mae'n gorffan hon off. Ac yn heiddi dwi'n meddwl, mae wedi bod yn chwaraewr clyfar heddiw. Wel, mae dal ar y cae, felly mae yna dal gyfle iddo fo gael hat-trick yn y munud ola yma. Cic gornel i'r Bala. Charlie Fisher i gymryd hon. Fisher yn ystyried cymryd hon am fyr, dwi'n meddwl, ond i'r canol yn isel, mae'n mynd tuag at y sein mehaseb. Llanelli'n delu fo honna ddigon hawdd. Tana Dugan at Jacob Tarashenko. Ola hi at Ross White. John Owen i Lewis Hall. All at Owen. Tarashenko'n troi'n dda yng nghanol cae. Mae'n dal i fynd yn hyn. Mantais yn cael ei chwarae gan y dyfarnwr Alex McInch. Ond nid y bas ora. O, 3 munud y weddill. Ti'n barod am hyn? Rodrigo Branco oedd y ymosodwr Bangor. Rhif 99, Rodrigo Branco. O, dwi'n meddwl, os ddim, mon yn ffaith. Wel, false, fake news. Gawn ni weld os fydd Hwsein Mehaseb rhif 99 Bala'n cael ei gofio fel na mewn blynyddoedd i ddod. 3 munud wedi ychwanegu ar ddiwedd y gêm yma. Ni weithio'n gweld prin iawn o amser ychwanegol ar ddiwedd gêm mor gyfforddus â hon, ond wrth gwrs mae gwahaniaeth goliau'n bwysig. Mae Bala'n dod unwaith eto'r croesiad na gan Lasana Mendes. Mae yna gol yn ôl i Geicona Abdi Sharif sydd i'r rhwydo i'r ymwelwyr. Mawr yr yslis mae hwnna'n mynd gan Harrison Bright. Joel Torrance yn cymryd i amser. Ac mi fydd o'n ddigon hapus i gael Llechan lan heddiw yma. I bedwerydd Llechan lan o yn erbyn Llanelli'r tymor yma. Goelwch chi'n ebeidio. Dim ond 2 gol sgoriodd Bala yn y 2 gêm flaenorol. Maen nhw wedi sgorio 5 y brynhawn yma. Mae wedi bod yn brynhawn llwyddiannus i'r ymwelwyr. Maen nhw'n dod unwaith eto lawr y dde. Charlie Fisher yn cystadlu am y meddiant. James Lester yn clirio. O Coley Power mewn chydig bach o le yn fan hyn yng nghanol cae. Sio'r bas traws na mlaen, mae yna gam sefyll yn erbyn Danny Williams. Mae'r Bala di gwneud i gwaith nhw y prynhawn yma. Maen nhw yn mynd i fynd â pethau i'r penwythnos ola. Os ydy canlyniadau'n aros fel maen nhw. Cameron Ferguson yn ennill y peniad. Bale yn disgyn i Jacob Tarasenko. Lewis Hall sydd efo fo lawr y chwith. Hall yn dal i fynd. A croesiad isel yn syth i ddwylo Alex Pennock. Y golwr yn hawlio honna.
Ie, chwarae da gan Hall, chwarae teg, positif, dal i fynd, digon o egni. Carrio'r bel efo cyffyrddiadau positif fewn tuag at y cwrt Cosby, croesiad safonol a pen y chwarae teg yn gwneud y dda. A dyna ni'r chwibon ola. Steve Fisher, rheolwr y Bala'n ddigon hapus efo be mae o di weld. Y prynhawn mae dîm o wedi sicrhau buddigoliaeth ysgubol o 5 gol i ddim yn erbyn Llanelli. 2 gol i'r gŵr yna, Jacob Tarasenko. Mi oedd na goliau hefyd i Cameron Ferguson, Sam Billington a Ross White. Ac mae'r Bala di gwneud be oedd angen. Y fuddigoliaeth oedd angen iddyn nhw i sicrhau i bod nhw yn mynd i'r penwythnos ola yna yn y frwydr i aros yn uwch Gyngrair Cymru. Mi fydd canlyniadau eraill angen i cadarnhau wrth gwrs. Ond mae'r Bala di gwneud be oedd angen. Ac mi fydd Steve Fisher mor falch fydd owain. Fydd o'n hapus. Da ni'n cyrraedd y cyfnod rwan lle fydd chwaraewyr a staff y Bala, rhyw fath ar ei Flint, dechrau meddwl, os fysa ni wedi gallu cael rhyw bwynt bach yn fanna, neu sgorio rhyw gol ychwanegol yn fanna, sa wedi gallu gwneud byd o wahaniaeth. Ond, yn dod i fewn i'r gêm heddiw, o'na bosibilrwydd oedden nhw'n syrthio. Dyn nhw heb wneud hynna, a maen nhw wedi rhoi chans i'w hynna'n yn mynd i fewn i gêm ola'r tymor. Alli ddim gofyn am dim mwy cyn dechrau'r gêm yma. Wel, o bosib bod nhw'n edrych ar be di scores y gemau eraill yn fanna. A'r ffôn allan i weld sut mae'r tîmau eraill yn gwneud, achos wrth gwrs mi oedden nhw angen i'r Flint beidio ag ennill heddiw yma mwyn mynd â pethau i'r penwythnos ola yna. Mae'n parhau i fod yn 1 gol i ddim i Hwlffordd. Y sgor terfynol yn fan hyn ydy Llanelli dim, y Bala 5. Diolch yn fawr iawn i'n tîmau sylwebu, wel am brynhawn i'r Bala. Mae 2 o'r ser gyda fi fan hyn, John Owen, Jacob Tarasenko. Guys, well, Sean Gyfartal, congratulations. Unbelievable result and exactly what you needed, Jacob. Yeah, it's fantastic. Yeah, it's exactly what we need from last week when we were a little bit unfortunate with the result, but that just shows how the lads are. They want to keep fighting till the end. And we're just waiting for the other games to finish, but we think the other one's going your way as it stands as well. John, am brynhawn, chi angen ennill, a chi'n gobeithio am rhywbeth yn y gêm arall. Fel mae pethau'n sefyll, mae fe wedi digwydd, anhygol. Oedd anhygol gawn. Eto mae hogiau wedi rhoi shift da fewn. Ffodus iawn mae gennym ni chwaraewyr yn y llinell blaen sy'n gallu gorffan y chances ac chwarae teg o gael tu blaen. He's complimenting you there, Jacob. Do you enjoy it today? Yeah, it was great. I think we every time you show us live, I think we actually play our best football. So I think keep coming. Commentators were drooling about your first goal. Such a lovely finish. A deft touch, as they say. Yeah, I mean, hey, I think the cross was superb by Lass, so it just has to be first time. Yeah, and the second one as well, there's such a thing as having too much time sometimes. Yeah, exactly. I thought the keeper was going to come and claim it, but when he didn't, I said it was a gift. John was complimenting you. Our commentators were drooling over his performance today as well. John was fantastic. I mean, I think maybe we should start playing in the centre mid, you know. But he's always good. He's always good. He has that experience and calmness. He's winning the balls, keeping the play going, and that's exactly what we need to get the skillful players on the ball so that we can go and hurt the opposition. Yeah, nes ti fwynhau'r perfformiad na. Pob cyffyrddiad ysgoi ddweud yn berffaith? Na, eto, fatha mae Jacob yn dweud efo oed, dwi'n meddwl mae'r gêm dechrau dod o hawsach, ond lle bynnag fedra helpu'r tîm na wneud yn y job, ond eto mae'r hogiau gyd wedi bod yn ffantastig heddiw. Llai o pwysau ni fod onast ac mae'r hogiau wedi chwarae anhygoel. Gêm gartre i aros yn y Gyngrair hefyd penwythnos nesaf am sefyllfa. Chi wedi gwneud mor wych i gyrraedd y sefyllfa yma? Do, eto, dyn ni'n gwybod iawn bod Sgorio roed y gêm a fyw ma'n jyst i dal ni mynd lawr, ond na, fel Jacob dweud, bob gêm chi wedi bod, dyn ni wedi chwarae dda troi fyny, felly gobeithio un perfformiad arall fydd ni aros yn y Gyngrair. You heard a shout over there. I think it's because we know the other game's finished, so Flint have lost. Okay. You're basically 2 points behind. The goal difference now is absolutely all square. You've got a home game to stay in the league, Jacob, in 2 weeks. Yeah, I think... As we said before, and as I said last time in the interview, I said we still have so much to give, and it's not over until the last game, and we're going to keep pushing and fighting until we stay in the league. So that's all we can do now. Everything else we have to let be. You know, it's Flint's result determines theirs, but we have to win our game. That's
that always comes first. Well, you certainly did that today, guys. Thanks so much for your time. And some performance, we enjoyed watching that today. Not sure other teams enjoyed watching it, but we did anyway. Thanks very much for your time, guys. Thank you very much. Diolch yn fawr iawn, brilliant. Diolch, John, hyfryd. Dyma'r canlyniadau i chi felly. Am bnawn i fod yn hollol. Rhaid sy'n melyn sydd wedi gorffen dylen ni ategu, felly'r Bala. Wel, mae'r ffaith bod y gwaniaeth goliau nawr union rhywun peth yn rhyfeddol. 5 i ddim. Flint i colli yn erbyn Hulford. Cynarfon ennill yn erbyn Bai Colwyn. Y Bar'n drydydd. Dyna ni edrych y tabl cyn diwedd y rhaglen. Y Bar'n drydydd hefyd. I've got the Bala manager, Steve Fisher, here. Well. Could it have been more perfect this afternoon? No. Do you know what? I said before the game to the other guy who interviewed us just that we need to be more productive in front of goal. You know, we've created lots of chances over the last 4 or 5 games and not took them. I said to the lads in the changing room, it's about time we give someone a drilling. And we've done it today. You know, most of the things we went in, I still think we could have had a couple more as well. We've had some real good chances. Jacob could have had a hat-trick or more. But, you know, I'm proud of the clean sheet, the performance. You know, it'd be easy for the team to fold in the situation we're in, just let it wither away and just slip out the back door. But we'll keep fighting right to the very end. Yeah, like I've said every week. And when you needed to, you certainly have been doing that. I know you can't take that Met result out of the equation. Of course. But otherwise, you had some good results over the last few weeks. You must be delighted the way they've responded. Do you know what? I've said it time and time again. I've got a great set of lads in that changing room. And, you know, they're all for each other. You know, they've got a real good team spirit. And, you know, they've shown it today. And, you know, thankfully for us, when we've needed it most, we've produced. Yeah, and incredibly as well, the other game's gone your way. Flint have lost. It makes it so interesting. The goal makes it interesting for you. Well, yeah, not knowing bias, but it's makes it. Well, what a last weekend we're going to have. Oh yeah, it'd be keeps it alive, doesn't it? Keeps it alive. I mean, Flint will still be in the driving seat if they go and win. They stay up. But you know, Cardiff Met are a really good side. Britain Ferry, really good side. So there's no guarantee in either game. See what happens. Did you think you'd be in this position, say, a month ago? I thought we'd be in a better position than this, to be fair. I honestly did. And if we would have took some of the chances that we should have had in other games that you have been at, you know, we've had these conversations a few times. You know, I think we should have another 4 or 5 points on the board at least. But you know, we are where we are. I've not complained, not moaned and groaned. League doesn't lie. But that was a terrific response today, and hopefully we can go and get the job done next week and stay up. Steve, thank you so much for your time. Brilliant. Entertaining afternoon. Yeah, thank you. Call it that. Brilliant. Thanks very much for your time, as always. Steve Fisher, hyfryd sgwrs gyda fe. Wastad yn braf cael sgwrs gyda fe. Mae rhaid dweud. Mae dal i Weni, mae wedi bod yn gweud yr un peth ers wythnosau. A fel mae fe'n dweud i hun, mae fe wedi bod yn ailadrodd i hunan. Felly bod yna reswm da am wneud hynny. Fel hyn mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd. Y Bala di roi gobeith i hunain. 2 bwynt nawr tu ôl i'r Flint. Gwaniaeth goliau union yr un peth. A na ni edrych ar y tabl ar 6. Y Bar'n drydydd. Am rydymor maen nhw'n cael. Bydde hynny'n golygu gêm gartre yn y gemau gyfle. Maen nhw wedi codi cwpan. Maen nhw wedi cyrraedd y 6 am dymor i'r Bar'n chwarae teg. Bai Colwyn yn bedwerydd hefyd. Gen i glywed gan Terry Boyle nesaf o glwb Llanelli. Terry, tough afternoon. You were up against a team who were just desperate to win, obviously, but it's still a tough afternoon for Llanelli. Yeah, from our point of view, very disappointing after last week, you know, where we had glimpses of what could be achieved. But, yeah, they came here with a mission and they fulfilled it. Do you know what I mean? They won the battle on the war. I'm still not sure how you didn't score in that second half. There was a 20-minute period where you did everything but score. Yeah, hey, look, that's football. You know what I mean? I think somebody said that, one of the golfers said, the harder they work, the luckier you get. You know what I mean? I think if we'd done a little bit more, we might have had a little bit more. But, no, it's a bitter pill to swallow, don't get me wrong. The lads, it's happened too many times this season, and hopefully now they're going to learn from it and step back up, and obviously next year it'll be a different ball game. Yeah, I know it's a different league next season, but you know, you're obviously looking already at next season. Are you hoping to keep the crux of the squad you've got here? Obviously, you know, the squad is very young, down to circumstances. We've had a lot of kids come through from the academy, which is great, and that's your idea behind it. Obviously, from next year's point of view, different league, different players will be available, and I'm sure that some of our players will be snapped up, as what happens in football. So we'll just
let's get the Haverford game over with, and then we can sit down and think about what's going to happen in the future. Right, Terry, thanks very much for your time. As always, Cheers. Thanks very much. Terry Boyle gyda ni ar Sgorio pnawn ma. A dyna ni, jyst i atgoffa chi beth sydd ar y ffordd yn yr wythnosau nesa. Wel, wythnos nesa. Wel, di Sul gynta, angofio ma fi na. Gobeithio na i ddim angofio. Wrexham yn cwrdd ag Abertawe. Di Sul, mae yna gwpan yn cael ei godi ar y diwedd. Ar y graig bydd hon, yn ôl yng Nghartre Wrexham, ar ôl camu'r cair a uchafbwyntiau. Nos Lyn, gledd o goliau i ddod canlyniadau mor arwydd y cael di bod pnawn. Mae Cynarfon Flint, Cwpan Cymru. Di Sul nesa, pwy fydd yn camu i Ewrop, a drychwch ar y Flint, dal ddim yn ddiogel yn y gyngrair, ond gan o feddwl am y cwpan am wythnos. Oedd rhaid i'r Bala ennill. Mae mor syml â hynny, mae rhaid bod yna bwysau yn sgil hynny. Wel, dyn nhw'n di dangos hynny, maen nhw wedi taro 5 seren, a mae'r gobeith yn fyw o hyd. Y Bala dal yn ddi. Diolch am eich cwmni dros y Pasgwal yn eich i Di Sul. Hwyl fawr am y tro. Ta-ra.